And now need to stop right now, right? At the moment, you're gonna need to join this. And this one, right? So let's go. No. Noise meeting. My meeting started. Well on. Okay. It's open this one too, right? Then and this one, right? Copy from no from this one. This one. Copy and zoom. And we need to control A, right? Control V. Fertig. Save. And live stream on YouTube. This one. Oh. Zoom to YouTube. Zoom to YouTube. Öffentlich aktivieren. Verstanden. To people, right? Close it and back to Zoom.
infinity in 3 people right here. And yeah, zoom it and you're gonna set the life to open this file. Wait. And open widget. Need to also open widget right here. And change something, right? Okay. Oh no, we need to go to this, which is zoom. Yeah, zoom. Yes, no. Not sure. I need to see better. Oh, this is obvious. Obvious. This one. No, it's not made for kid. And this one. And education and education. And this one. Exit save. And yep, like that. Next one. Three people. So which command and yes. Already 13. So right. Is that all right? And we open the Steam Lab. Steam Lab is again. Go live. Create event. Go live. And so here, internet connection. Oh. 5G
in node 3, right? Three and back too soon. Back too soon. Channel in byte trading. Byte trading. Yep. Two. Nice. Saying so no. So yeah. F3. Okay. And now the speed. Where's the speed? Okay, this one. Same map. Mid video by trading, if possible. If not, then it's not possible. Okay. Well, let's just bounce in this one. And bring it to something more. Right. Yes. Verstanden. Yes. Okay. Yes. We're gonna see the chat. What are the chat? Are two people typing at the moment? อาจารย์คะได้ยินเสียงที่โอ้ผมยังไม่ได้ใส่หูฟังครับขออภัยครับเชิญครับฮัลโหล test 1 2 3ไปไหมครับเอาสักเสียงหนึ่งเสียงยังไม่มาเนาะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับฮัลโหล test 1 2 3เชิญครับเสียงน่าจะมาแล้วมั้งได้ยินแล้วครับเชิญเลยครับว่าอย่างไรครับได้ยินเสียงคุณแล้วครับเชิญครับผมไม่ได้เปิดไมค์ขอโทษไม่ได้เปิดไมค์อันนี้ครับ Hello test 1 2 3ไปหรือยังครับโอเคเชิญเลยครับไม่มีปัญหาครับว่ายังไงครับก็คนไม่ได้ทำไงครับมีคนไม่ได้ทำคนไม่ได้ทำก็คือไม่ได้คะแนนให้คะแนนเฉพาะคนที่เขาทำหรือว่าผมผิดอย่างไรครับหมายถึงว่า special problem ใช่ไหมแต่มันก็เป็นเรื่องที่เราเรียนไปนะครับมันเป็นเรื่องเรียกว่าอะไรนะหาความยาวหรือเปล่ามันก็เป็นสิ่งที่เราเรียนไปนะครับหรือว่าคุณคิดว่าไม่ยุติธรรมก็จะได้บวก5ทุกคนนะครับเชิญครับ
ก็เลยไม่ได้เขียนลงไปอ๋อก็ไม่งั้นก็แก้ใหม่ครับเดี๋ยวบวกให้กับทุกคนนะในส่วนข้อสุดท้ายครับเพื่อความยุติธรรมเนาะเพราะมันก็เป็นความผิดผมก็ยินดีแก้ให้ครับไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวทุกคนทราบเนาะอยู่ที่ YouTube หรือว่าอะไรก็ตามครับคุณได้ยินเขาคงไม่ได้ยินของอุ้มพูดนะครับก็ประมาณนี้นะเขาตอนนี้เขาโฟนอินมาที่ในซูมนะครับเขาบอกว่าดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยยุติธรรมนะครับเนื่องจากว่าข้อสอบโจทย์มันผิดนะครับก็เดี๋ยวผมแก้ให้แล้วกันนะครับเป็นบวก5ให้กับทุกคนแล้วกันเนาะเพื่อความยุติธรรมนะครับเพื่อความยุติธรรมของเราครับคุณจะได้ประโยชน์นะโอเคครับขอบคุณที่โทรแจ้งเข้ามาครับถ้าไม่ยุติธรรมอะไรยังไงก็แจ้งได้ครับมีเหตุผลอันไม่สมควรอะไรเงี้ยก็บอกได้แต่ว่าทุกครั้งที่สอนมาก็ไม่มีปัญหานะเขาก็ทำกันไม่ได้บางคนก็ทำได้นะมีคนทำได้เหมือนกันครับก็ไม่เป็นปัญหาครับเดี๋ยวรอบนี้ปีนี้ก็บวก5ให้ครับ alright ครับโอเคครับต่อไปนะครับเรื่องของเราใช่ไหมผมต้องโยนไฟล์มาโยนไฟล์จากเครื่องนี้ใช่ไหมโยนไฟล์ไปไหนแล้วนี่ไม่ได้เซตนานครับหลังจากปิดยาวสงกรานต์ครับผมก็จะไม่คล่องโอเคที่สุด SW lecture EE111 and 10 right บทที่10นะครับเรื่องlinear first order เนาะก็คือคุณหมดไปที่ iPad คุณหมดช่วงที่เป็นอินทิเกรตไปแล้วนะครับก็ลงดัดกันไปที่ SW lecture in 111 number 10 yes I'm open it in Zoom มีใครจะเข้าอีกไหมครับ Zoom นะครับไม่มีนะโอเคส่องจอรอไว้ก่อนนะครับเพื่อว่า good note where is that ไม่ได้สอนนานเริ่มติดขัดแล้วครับ where is that where is that good note here ไม่คล่องครับ and where is that here right and important lecture to number 10 right here โอเคนะครับก็เนาะแชร์หน้าจอมาวิวเชิมมาตรากัน alright นะครับก็จะประมาณนี้oh no I don't know whether the microphone has gone or not it's also gone okay
Okay, good afternoon, everybody. We are 13 minutes late. Welcome you to EE111, and we're live at the chapter number 10, right? And the topic of this chapter is the linear first order differential equation. Okay, in the next semester, but I may not have the chance to give the lecture. It's EE211. You will have to meet the linear first order difference equation. Okay, it's the discrete version of this one. This is the continuous version to this to the differential equation. เดี๋ยวนะครับเกิดอาการไม่อยู่นะครับตรงนี้ยังต้องใช้นี่มาช่วยหลังไว้นะครับ yes I hope it would work right now. Okay, yes, it's not much. We have 3 topics in this chapter. First, you will, okay, I hope that no one is going to join more in the Zoom, right? Okay, let's pay attention to this one. There are 2 people in the Streamlab channel and many people, 4 people in the Zoom channel in the YouTube. Okay, yes, we have here the ordinary differential equation. Okay, you will be introduced to such kind of equation. Okay, you may have already seen the polynomial equation, right? With x square, x less to 3, x less to 4, and blah blah blah. That's the order of polynomial. But as you have seen in the first part, okay, before the midterm exam, you have seen the different derivative, right? And derivative will play an important role in engineering. If you study the vibration in mechanical engineering, yeah, there you need to think about the differential equation of vibration in the system of mechanical engineering. And even you study civil engineering, you will need to also deal with the differential equation. Okay, you would see many applications in engineering which needs the idea of differential equation, and the simplest one is the ordinary differential equation, and you will see the definition how we say ordinary differential equation later in this chapter. And actually there are 2 kinds of ordinary differential equation. The first one is that we will talk about the linear ordinary differential equation. We would not talk about the nonlinear ordinary differential equation because it takes more time, and it seems to be more difficult for us at this level. If you are interested in that, okay, you have to look at some book yourself, okay, and read it yourself. But we will serve you only the background here, which is linear ordinary differential equation. And the linear differential equation can be divided into 2 types. The first type is homogeneous linear ordinary differential equation. I'm sorry for that. The name of this equation is quite long, okay? It's not short. Homogeneous linear ordinary differential equation is the first one you need to know. And we will see only 1 or 2 examples, and we will solve the problem like this. And the next one, which is more complicated, okay, but it
you would need some background from homogeneous linear order differential equation. And you, as the title of this chapter said, we will consider only the first order differential equation. Okay, there will be only first order partial derivative. Okay, we will not have something more or complicated or ordinary differential or higher order differential equation in the next chapter, which is chapter 11 or the 11th chapter. We will you will see the second order differential equation, which is more complicated, more difficult. Okay, but for the first level, like us here, we will need to deal with ordinary differential equation first. Okay, once you get the idea of the first order differential equation, you could solve the second order or the higher order differential equation, okay, easily. Okay, let's get into the detail of the ordinary differential equation. I'm not sure whether which microphone works well or not. Okay, yeah, the okay, you know y and x, right? This is these are two basic variables. X will be the variable inside y. Okay, y is the function, x is the argument of y. Okay, we will get any value of y once you insert the value of x. Okay, sometimes in some situation, for example, in electrical engineering, we would have yt instead of yx, and t represents the time. Okay, t means time, like 0.1 second, 5 seconds, and blah blah blah. But for mathematics or for any kind of mathematics, we would use the variable x, but it's the same. Okay, you need to you just use the same idea, whether the variable is x or t. All right. Okay, yx is unknown function of x or t, and we have the ordinary differential equation, which is simply written or shortly written as alphabet ODE right here, is an equation that contains one or several derivatives of yx. Okay, but we need to say it's partial derivative, but it's derivative of yx. Like you have single d by dx of yx, okay, or d by dx square of yx. Okay, and in this chapter, if we express it in the full manner like this, with the full expression like this, it's so tired. Okay, it's not convenient. Sometimes they're gonna use a short notation like this. Okay, with prime or with that. This is the dash sign. Okay, represents one time of differentiation. And for the second order differentiation or derivative, we're gonna use 2 times of prime, and yeah, or that's in that's represent the second order derivative of yx. Okay, with that above twice, and here only a single prime, the superscript of y. Well, yeah, that's the derivative first or first order or second order or the third order and blah blah blah. Okay, you can also have something like this. Okay, the third order derivative of y, and it could be represented as y with 3 times of dashes. Okay. What else? One or several means it could be that you have y prime x plus 4y x, and then plus 7y prime x. Okay, it's also possible, and here we're gonna say it's differential equation.
Okay. The equation may contain yx, unknown function of x. Okay, any function of x could appear here at the location of number 4. Any function of x could happen or take place here at the position of number 7. And constants, okay, you may have also constant. For example, this is not 0. This might be number 10, okay, or 80 number, okay. I hope it's not too difficult for you to understand this. Then let's take a look at the example of the ODE, or the ordinary differential equation. The ODE, oh, I think there should be H here. It's not correct. The ODEs include y prime equals psi x, okay, in y that's plus 2y equal to exponential of negative 3x. Okay, you could have any kind of function. This is the trigonometric function, the first trigonometric function, which is the function psi. And here is the exponential function. Okay, it's a nonlinear function. And you could have also the product of y prime and y prime, okay, triple dash, negative or minus 1/2 y prime square. Okay, even it is already differentiation, it could have also the power of 2 here. And on the right hand side, it could be a constant or any kind of function. Okay, it's freedom. It could happen in many ways. All right. Moment, let me check whether the sound works well or not. ขออนุญาตเช็คนิดนึงครับเรื่องเสียงนะครับโอเค Hello test 1 2 3เอาเสียงไปหรือเปล่าครับที่พวกซูมนะไปนะ Hello test 1 2 3ผมหยิบไมโครโฟนผิดนะก็หยิบมาถูก alright เสียงที่ซูมไปนะครับแต่ผมฟังแล้วมันไม่ออกนะครับไม่รู้ว่าไปหรือเปล่าเลยเสียงคนที่อยู่ในซูมนะครับได้ยินเนาะเขายังคุยกับผมได้คิดว่าเสียงไปนะเพราะแต่ว่าผมเสียบฟังแล้วรู้สึกว่าไม่ได้ยินนะครับ alright นะครับคนที่อยู่ที่ซูมนะครับเสียงไปนะครับเสียงไปไหมเอ่ยได้ยินผมไหมเอ่ย test 1 2 3test 1 2 3 test 1 2 3เสียงไม่ไปอ่ะtest 1 2 3 I don't know whether it works fine คนที่อยู่ที่ซูมนะครับช่วยบอกผมนิดนึงว่าเสียงไปหรือเปล่าเลยนะครับเสียงไปนะไม่ใช่แบบว่าเรียนไปเรื่อยๆแล้วเสียงไม่ไปผมก็เหนื่อยเปล่านะครับalright what else นะพวกวิสาขานะครับแล้วก็เมธาวีนะครับที่พิมพ์ชื่อมานะครับอยู่ที่ซูมเสียงไปไหมไปไม่เลยครับอยู่ที่ OBS 1นี่พิมพ์ชื่อกันมาหลายคนนะสถิธานะครับวิธิธาอริสาภาคินนัฐกิจนะครับเงียบไปเลยที่ซูมนะครับแชทเป็นไงก็พิมพ์ชื่อมาปกตินะแต่ว่าalright I hope that you could hear well okay anyway let's go ahead with that the y prime or y dash is the differentiation of yx with respect to x and that's the first order derivative ฮัลโหลผมไปไหมเสียงผม
test 1 2 3ถ้าไม่เวิร์กก็พิมพ์ตัวหนังสือมาครับโอเคthe y is the second order derivative and y triple prime or triple dash is the third order derivative. The ODE is different from the partial differential equation. This is ordinary differential equation. It's different from the partial differentiation, this is denoted by PDE, but you need to go to any book and read it yourself, okay? Because we would not have you will not have chance in this subject. Maybe in the higher level of mathematics subject, you may have a chance to solve the partial differential equation. It involves partial derivative of an unknown function of 2 or more variables. If you want to know what is PDE, partial derivative, partial differential equation, just take a look at this. Okay, we make a differentiation of u with respect to x twice, and we make the differentiation of u with respect to y twice, and sum it equal to 0. And the ODE, okay, which is another kind of this is the PDE, okay, P, partial differential equation. This is ordinary differential equation. The ODE can be expressed in an implicit form as f, okay, which is a function of x, and y, okay, of course it's y, it's the function, and y dash, okay, which is the first order derivative of y with respect to x, and in explicit form as y dash equal to fxy, okay, it's quite simple, right? But if you go to the next chapter, it's no longer simple like this. Okay. Now let's take a look at the linear ordinary differential equation. Okay, we will not talk about partial differential equation in this subject. Okay, forget about that. Okay, but please keep in mind that the partial differential equation exists in the world. Okay, we have also partial differential equation, but for us in this subject in EE111, okay, we are restricted to only the ordinary differential equation. What happened? What happened? Metric by threaten.ว่าแล้วนะครับว่าเสียงไม่ได้ยินนะที่ในซูมหลุดไปนะครับ alright นะหลุดไปนั่นเองครับก็ว่าแล้วเสียงไม่เข้าในนี้ test 1 2 3มาแล้วครับน่าจะเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับไม่เสถียรนะโอเคแชร์หน้าจอใหม่อีกรอบนะครับแชร์หน้าจอใหม่อีกรอบไปแล้วนะครับไปนะครับได้ยินแล้วค่ะโอเคครับyes let's get back to this one the first order ordinary differential equation. I'm sorry for that. The name of this equation is quite long. First order ordinary differential equation. Okay, you can completely understand that. The first order ODE is considered to be linear if we can express it as y dash plus px เชิญครับผมว่าแชร์แล้วนะไม่ไปหรอกโอเค
alright ไปได้หรือยังครับokay good notes alright here px and y and px is a function of x okay p is a function and rx is a function but it's on the right hand side and rx is an important function that you need to keep in mind whether it will bring you to different kinds of linear ordinary differential equation px is any function okay it has no meaning in engineering rx is usually known as the input okay on the right hand side here okay this is the mathematics but in the engineering system a linear system we would say rx is the input like you have any function any box here and you insert anything and this is rx input you get output which is yx or something like that okay input on the left and output on the right side and yx is usually known as the output or response of the input okay you just input something and here is the engineering system like power plant or any device in engineering consider whether the first order ordinary differential equation in this one is linear or not okay we have this example and okay there is also solution here which is written in blue okay can anybody tell me that this one is the first order ordinary differential equation or not which is the linear okay linear first order differential equation or not because this is the title of linear ordinary differential equation อันนี้เป็นสมการเชิงอนุพันธ์แบบธรรมดาที่เป็นเชิงเส้นหรือไม่ครับthe answer is yes or no can anybody tell me about that whether it's yes or no anybody can deliver the answer to me whether it's correct or not it's linear or not ฉันไม่ได้ยินเนื้อจอผมลืมดูเลยนะของการสนุกอุ้มนะ all right is it linear or not this one all right what do you think yes okay it's linear because you try to manipulate or change this equation to be similar to this equation for example we need the coefficient in front of y prime or y dash here to be 1 right but this is not 1 it is sine x so one way is that you need to divide the whole equation by sine x okay and you just divide it by sine x will appear here at the denominator under ln x and sine x will appear here on the right hand side because we divide the whole equation by sine x right
it will appear as the denominator under the variable x like this. Okay, you just move psi x to be lower, and once we write it in front of y, that this will be coefficient of y, and once we write it on the right hand side like this as the denominator, you're gonna have x by side x, and yes, of course, this is px. Okay, this is px. If you pay attention to that, this is px right here, px, and here is rx. Okay, on the right hand side, rx, and yeah, we can conclude that px is ln x in this equation divided by sine x. Okay, and rx, which is the residual, actually residual, x by sine x. You know the reason why they use the name of the function as the name of the function as r, because rx means the residual. Okay, well, yeah, that's the first example. It's not difficult. We just need to have some skill to classify or to see to make a decision whether this equation is linear ordinary differential equation or not. That's as the title of this slide says. All right, let's go further. There will be the first kind of linear ordinary differential equation. The first type of the linear ordinary differential equation is that the residual, which is this one, residual function, remains 0. Okay, when Rx is 0, it's quite simple for us, right? It makes us simple to solve this, because if you take a look at this equation, if Rx is 0, we have only two terms on the left hand side, and we have only 0 right here in equation number 5, right? Just of course, the linear ordinary differential equation is said to be homogeneous. You know the meaning of homo. Homo means the same. Okay, geneous mean the substance or something like that, the matter or something like that. It means the matter that has the same type, same kind. Okay, because on the right hand side we have 0. Okay, and once this is y, the position of y prime or y dash, right? Yeah, it's the same thing. This is y dash, and here is y, and once you express it, we're gonna still have px, which is the coefficient in front of y. And for us right now at the moment, rx turns to be 0, so we write it here 0. And to find the solution, we arrange dy by dx as minus px and y, right? We move px and y to the right hand side, we get negative px and y. And in other words, we may write, okay, because in order, now it's time for us to try to find the solution to this equation. The possible way is that you need to move the variable x to the same side of this equality of this equation. You need to move y to the same side of dy in this equation. Okay, the way is that you have to divide the whole equation by y, and you have to multiply the whole equation by dx. And now dx will appear on the right hand side. Okay, and y will appear on the left hand side as 1 by y. Okay, and in order to solve this equation, we make the integral, to take the indefinite integral operator on both sides of this equation. Okay, you just bring this symbol to this side. Okay, to this side. Oh my God. Just bring the integral symbol. Okay, I hope that you will not forget about
the integral symbol. Okay, the integral symbol. This is what you have seen before, right? In the first part of this chapter of this subject. Okay, as you know, the integration of 1 by y dy turns out to be ln of absolute y, all right, and plus c actually. Okay, and of course, once you take the integral to the right hand side, we could not make the integral because we don't know what is the function, what the px, what the function px is. So yeah, what we're gonna have is only the integral px dx and plus c. Okay, if you don't believe me, why integration of 1 by y dy is ln absolute y, we need to consult the website here. All right, for example, where is that? This one, right? Right, 1 by y, right? 1 by y, for example, and the integration is made with respect to y. Okay, to y, where is that? Variable y. Okay, let's take a look at this, right? Integration 1 by y and hit the bottom goal, and you get the answer. What is that? Okay, again, one more time, 1 by y with respect to y. Okay, here, and hit the bottom goal. Okay, the answer is, as I told you, it's ln absolute y plus the constant, because this is the indefinite integral. Okay, the integration without limit. Okay, and if you want to see why we get ln absolute y, just hit this bottom y. Okay, first simply it's the formula. Okay, this is the standard integral, and in order to be able to cover any part of y, okay, even the negative side, we need to leave the absolute value inside y. All right, yeah, that's the basic thing you need to know. The integration of 1 by y is ln absolute y. Yeah, okay, let's get back to this equation. Once we take the integral symbol to the left hand side and to the right hand side, we get the ln absolute y and plus a constant, right? And we throw away the constant to be right here, so it appears here as plus c or negative c, up to you. Okay, it doesn't matter. And this one is still the indefinite integral because we could not find a solution because we don't know what the function px is. In ln is the natural logarithm function. The bar with central dot here denotes the absolute value, and c is the constant. Okay, c is the constant due to the indefinite integral. And you know that if you want to find the answer to this equation, now again we need to take the, where is the pen? ผมเอาปากกาไว้ไหนครับ oh here. You need to take the exponential, okay, because the inverse function of ln is the exponential function, All right, this is what you need to know. And that's why in order to find absolute y, we have to take the exponent to both sides of this equation. Okay, to both sides. And of course, as you know, exponential of ln of anything like ln of anything like I don't know, ABC, A, okay,
it's gonna be equal to A. All right, that's the basic thing. You need to have the background as the background. Okay. Once we take the exponential to this will appear as the power to the exponential function, and of course, because we have two terms in the summation, the negative integral and constant, right? In yeah, as we know, when we have a with the power of x plus y, we're gonna have a x times uh, a raised to x times a raised to y, right? It's the same manner because we have two terms here, okay, like x plus y, this term plus this term. So we could have the product of two potential functions, e with the power of c and e raised to negative integral px dx. All right, it's not difficult at the moment. We are trying to find the solution to that one. Because it's not convenient, because we arrive here at the situation of the absolute value. The absolute value could be positive. Simply this value, once this one is positive, and if this one is negative, so because we need to always return the value in the positive way, right? We need to leave the negative side here in front of the whole quantity once the y is negative. All right, and what else? Actually, this one is correct. It's not correct, and we need to say this one. Okay. All right. Yeah. And if we define the constant c as e raised to c, and e raised to c here is the e raised to negative e raised to c as the constant, the capital C, we can see that yx is e raised to integral of px dx. Okay, and if we let c be 0, we get a trivial solution because the whole thing will be 0. And in the box here, this is the formula that you need to keep in mind, or you need to be able to remember, because you don't need to derive it like this anymore. Okay, this is the derivation, but it's no longer, it's not necessary for you. You just simply remember this formula and use it to solve any problem about linear first or non-homogeneous linear first order linear homogeneous linear first order differential equation. Okay, sorry, the name of this equation is quite long. Okay, and if we say c is 0, we will get the whole term as 0, right? So yx is not a good solution to this equation. Okay, it's called trivial solution. Okay, which is yx equal to 0 for all x in a and b. That's the homogeneous linear order differential equation. And let's consider the case when Rx is not 0. Okay, this is the more difficult situation, and this is the general situation. All right. Okay. Yeah, you know that the definition of the homogeneous and non-homogeneous is that Rx now is become non-zero. Okay, previously we have Ix as 0. Okay, Ix as 0, and the solution to 5 is given by e raised to hx. Okay, and integral of e raised to hx times Ix, because now Ix appear, okay, on both sides. You know, the way to solve this one is quite complicated. We will leave it. Okay, and you just remember the formula of this one in order to solve anything. Okay,
And we also have we have an example of the non-homogeneous linear order differential equation. Okay, hx is the new one. Okay, hx is the integration of px, as you need to see here. Okay, integration of px dx in we have integration of hx e equals to hx times rx dx, and that's all. Okay, hx is the integration of px dx, and once we distribute, okay, we move hx to both terms. E equals to hx will appear here. Okay, all right. In E equals to hx will appear together with c. Yeah, together with c. Yeah. And the meaning of these two terms is that this is the response to the input, and here is the response to the initial data. Okay. It depends on the initial situation of your system. Okay, and now we arrive at the first example about the non-homogeneous linear ordinary differential equation, and this is only the first order. All right. Are you clear about that? The formula that you need to remember is this one, 16 and 15. 15 is the case for Ix is becoming 0. 16 is the case for or the case when I is not 0. Okay, the residual is not 0, and once the residual is 0, we call it homogeneous equation. Okay, once Ix here, okay, once Ix here is 0, we call it homogeneous linear ordinary differential equation. But if Ix is not 0, when Ix is not 0, we're going to say non-homogeneous linear ordinary differential equation. Okay. And the formula of both kinds of equations are quite different. Okay. You can also say you can use this one to solve this equation, because once you substitute Ix to be 0, you substitute Ix by 0 here, the whole term here will be 0, right? Will remain 0, because 0 times anything will remain 0, even inside the integration. And you now have c remaining, and c will be multiplied by e less to hx. And of course, this is the solution of this one, actually, the homogeneous linear first order ordinary differential equation. And it's called response to the initial data. And for something that is more complicated, it's going to be called response to the input Rx. All right. We arrive at the first example about a non-homogeneous linear first order ordinary differential equation. And what is that? Please, do you think this is the non-homogeneous linear first order differential equation? Is that correct or not? And then they also provide the information about the initial state. The initial state is that y when x is 0 remains number 1. Okay, number 1. Anybody who can tell me whether this one is linear first order non-homogeneous linear first order ordinary differential equation or not? Where is that? Number 10, right? Oh no. Number 10. This one. Okay. If you don't believe me, okay, just take a look at the standard form like this. Okay, y prime, right? And px, you consider px is actually the function tan x, right? And rx, what is rx in this case? Rx is sine 2x, right? Yeah, you just compare it
to the standard form in equation number 5, if you can remember. Yeah, it's the standard form is expressed in equation number 5. Okay, just compare this one 19 to fit to number 5, and you will be you will be able to find the value of px and the value of rx in this scenario. All right, and as you know, px will be 10x like this. Px will be 10x, and rx will be sine 2x, and we're gonna start to solve this equation. ต้องการให้ผมอธิบายตามสไลด์หรือว่าเขียนมือ solve ใหม่ให้หมดเอาอย่างไรดีครับ ต้องการให้ผมทำไงเขียนมือใหม่หมดเนาะไม่ต้องตามสไลด์นะเหมือนที่ทำมานะหรือว่าอธิบายสไลด์เอาอย่างไรดีครับเขียนใหม่นะโอเคนะครับโอเคแล้วก็เอาสไลด์ไว้เช็คเฉยๆเนาะว่าคำตอบถูกหรือเปล่าครับโอเคokay you need to go to the square box here, right? Because we have Rx as non-zero. This is the non-homogeneous equation. So we need to use this formula equation 16 in this box. Okay. Of course อย่าโทษผมนะครับว่าทำไมมันยุ่งยากอย่างนี้ โทษคนที่เขาคิดมาแล้วกันนะแต่คุณมาเรียนวิศวะมันก็ต้องใช้นะครับโอเคpx is the coefficient in front of y, right, which is tan x, and ix, which is the residual after the equality here. Okay, this is the equality, and the function after the equality is sine 2x, and that's the residual function sine 2x. All right, and in order to solve this, you have to you need to use you need to find first the hx, right? Hx. The hx is the integration of px dx, right? And what else? We know that px is tan x, right? So we're gonna substitute tan x into this one, right? This is tan x, and dx the same way. You know that this is the indefinite integral, right? Indefinite integral, the integration without limit. So we would have the plus constant, right? Just keep in mind it. And what is the value of integration of tan x? How could we find tan x? Okay, the detail of integration of tan x is right here, but usually you need to be able to remember what is the value of integration of tan x. That's the basic thing, right? Of course, integration of tan x is the ต้องการให้ผมพิสูจน์ไหมจริงๆมันเป็นพื้นฐานเลยนะที่คุณเรียนวิชาแคลคูลัสมาครับว่า integrate tan x ได้อย่างไรนะครับได้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคุณต้องจำได้ integrate sin ได้ลบ cos อย่างเงี้ยนะครับ integrate cos ได้ sin ครับ integrate tan ได้ ln absolute sec integrate cosec ได้ln absolute cos cotangent อย่างเงี้ยcosec นะครับคุณต้องจำได้ครับ if not we're gonna go to any basic integral results, right? Basic integral formula, right? Yeah, basic integral formula is the following. If you basic integral of the here, okay, integration of tan x is the ln absolute sec x, and
integration of cot is gonna be no, it's ln cosec. It's not correct, this one. No, don't use this table. It's incorrect. Yeah, just use the typical formula right here. Integration of cosine will give you sine x plus c. Integration of sine x will be minus cosine x plus c. Integration of sec square x is going to be tan x plus c. Integration of cosec square x will be negative cotangent x plus c. Integration of sec x tan x will be sec x plus c. Integration of cosec x cot x dx will be negative cosec x plus c. So, oh my god, what happened? Internet to this one. All right, I don't know. Okay, still works fine. Okay. Yes, of course. So what is the integration of tan? In this case, tan function. Integration of tan will be negative. What happened? Oh no, it's not the case. We cannot use this one. We should use this one. Okay. Oh. Sorry for yes. Okay, all right. My god, I don't understand why. Back camera. Okay. Oh my god. There is an internet connection problem. Okay. All right. Integration of sec x will be integration of tan will be ln absolute sec, right? And integration of cotangent will be ln of sine x or negative ln of absolute value cosec x, but it's simple to use the ln absolute sine x. Okay, and that's it. And yeah, that's the basic formula you need to know. But if you cannot remember that, you need to think about this. Okay, and you just express tan to be sine, express tan as sine by x, sine by cosine, and we change the variable u as the cosine x, right? And you can move x to be we make the differentiation, right? Du by dx will be negative sine x, and we move dx to the right hand side, negative sine to the left hand side, and of course it's gonna be it's gonna cancel here, and as u is the cosine, it is u, and we have du here, and of course du integration of 1 by u du will be ln u, and ln u will and the negative of this term will be negative ln u, and in order to get back to the previous state, right, we have to change variable u to be cosine, and that's why we have negative ln cosine. And in order to cover everything, we need to put the absolute value operator inside the natural logarithm function, okay, across the cosine function, and that's why we have negative ln cosine x here. All right, yeah, this one will be negative ln absolute cosine x, okay, plus c. A constant is due to this one,
Okay, we have no limit. Okay, we have no limit, and that's why we get constant plus c. This is the indefinite integral. Okay, indefinite integral. If we have the upper limit and the lower limit, we're gonna have we don't have our c at all, and we have to substitute this function according to the upper limit and the lower limit, right? And because we don't have the upper limit and lower limit, we need to have plus c, a constant, right? Okay, that's the hx for us in order to solve the non-homogeneous linear first order differential equation. And once we get hx as in the closed form like this, we're gonna go ahead with this one, right? We're gonna find yx from this box. Now let's go further. Yx will be exponential, right? Exponential of this one, but stop. You don't have to express this. Okay, it's constant, and don't use the constant. Don't use the constant right at the moment because constant will appear later. Okay, just use only the result without a constant. What is that? In equation 16, e to 2 hx will be e ln absolute cosine x. All right, and that's the first term. Okay, you may ask me why don't I write the negative symbol here, negative side here, because we have negative in front of hx and we have negative for hx here, so they will cancel each other, right? And the big parenthesis here, okay, big parenthesis in integration of e let's do hx, which is this one, the ln of the absolute cosine x, and ix will be the residual function. So what is the residual function in this case? Residual function is what we have already prepared here, which is sine 2x. Okay, so right now sine 2x. Okay, not above the exponential function because ix appear here at the lower position, sine 2x, and then dx right at the end, dx and plus c, and we close the big parenthesis. Okay. One important thing is that this term exponential of ln absolute cosine x will be actually equal to, what is that? It's absolute cosine x, right? Absolute cosine x, and yes, of course. Now our yx will be absolute cosine x. Okay, and this one, the big parenthesis, will be integration of absolute cosine x, and of course we're gonna have sine 2x, right? Just express it. But anyway, you know that sine 2x is actually equal to, what is that? Have you ever seen this expression before, sine 2x? If not, we're gonna go to any trigonometric identity. Sine 2x 2x identity. Okay, sine 2x identity
No. Okay, find more the expression of sine to x, right? Oh, you know. Sine, no. Sine 2a. Okay, sine 2x. Sine 2x. What is that? Okay, here. Okay. Sine 2x is 2 sine x and cosine x. All right. So you need to be able to remember this function, this identity, this expression. Okay. All right. But I hope that ทุกคนจำได้ไหมครับทุกคนจำได้นะสูตรนี้นะพื้นฐานนะครับของวิชาเกี่ยวกับตรีโกณนะครับคุณน่าจะเคยผ่านมาจากมัธยมแล้วนะครับโอเคlet's get back to our problem. Okay, sine 2x is 2 sine x and cosine x, right? And now we need to write it here, 2 sine x cosine x and of course plus c, right? Plus c and closing the parenthesis, the big parenthesis, right? And of course you know the 2 is the constant. We could not do anything, right? Is that's an integration with respect to dx too. Okay. The integration is made with respect to x, and 2 is a constant. It doesn't depend on x at all. We need to move number 2 out of the integral symbol. Okay, we move the number 2 to be here. So we're gonna have the absolute value of cosine x, okay, and open big parenthesis. No, number 2. Number 2 and the integration of cosine x and sine x, cosine x dx, and plus c closing the big parenthesis, right? The important thing is this one. We need to solve this. Okay, we need to solve this in how could we solve it? Because we will get stuck with the absolute value operator here. Okay, it's not easy to make the integration because we don't know whether it's positive or not. We have the absolute value here. ครับเชิญครับโอ้ขอบคุณมากครับ we get the absolute value here. So how could we say that about that? The absolute value cosine of cosine x will be first will be cosine x simply cosine x when cosine x is greater than 0 and greater than or equal to, it's going to be negative cosine x. Okay, it's the absolute value version, right? It can be negative value of cosine x when cosine x is less than 0. Okay, if this value is less than 0, we have to leave the negative side in order to get the positive value, because the absolute value will always bring you to a positive quantity, right? So this is the idea, and it turns out to be we're gonna follow or we're gonna borrow the idea of what's that? Why we have this is Zoom, right? My God. ทำไมอันนี้มันมา Okay. We are gonna have we're gonna borrow the idea of plus and negative here from the signum function. I'm not sure. Oh my God. No, my God. Site. Oh no. Yes. Okay. Here. Okay.
where oh my god ทำไมเขาให้เพิ่มลดหน้าให้ okay here I want to add it here okay my god ทำไมเขาไม่เพิ่มให้ตรงตำแหน่งนั้นไม่เป็นไรก็ได้ครับโอเคdoesn't matter yes of course from this one right cosine x and negative cosine x, right? So we are gonna borrow the idea of the signum function. What is the signum function? Signum function or the psi function is the following. The signum function. The signum function is quite related to the absolute value function. Okay, what is that? Sign psi of x, if I can remember exactly, will be equal to number 1 when x is greater than 0, and it will be 0 if x is equal to 0, and it will be negative 1 when x is less than 0. Okay, there are 3 cases, right? X can be greater than 0, x can be equal to 0, x can be less than 0, right? But the sign or signum function will return +1, 0, -1 to you according to these 3 cases. Okay, and what else? What else? What else? Okay. Psi x, right? Okay. Now the absolute cosine x can be the absolute cosine x can be expressed as the psi function of cosine x itself and times the cosine x. Okay, because sorry. Okay. Here open and close, right? Okay. Not sing psi. I'm sorry for that. Not sing a song. Psi. Okay, psi. The psi function of cosine x and cosine x, right? Because if cosine x is less than 0, it's going to be -1, and we get here. Okay, if cosine x is less than 0, we have negative cosine x. And if cosine x is greater than 0, we simply get cosine x. Okay, this one becomes number 1, and number 1 times anything will be that value, right? Will be that quantity. Okay, absolute cosine x can be expressed as psi cosine x and cosine x, right? And we're gonna consider only this one, which is quite complicated. There are 3 terms of trigonometric function. And yes, what is that? It's integration of absolute value of cosine x and sine x cosine x dx, right? Yes, this becomes this will be equal to integral of the sine x, sine, not sine, sine of cosine x and cosine x and sine x too, right? Sine x and cosine x dx, quite long. And you know that sine
cosine x and it's anything like this. Okay, what is that? Sine cosine x. Sine of cosine x will be 1 when cosine x is 0, right? Is greater than 0. And it is going to be 0 when cosine x is 0, right? It's going to be -1 when cosine x is less than 0. All right. So this term, the sine of the cosine x, it seems to this term seems to depend on the variable x, but it doesn't, because it's only a constant number 1 or -1 only, right? Or 0. Okay, if cosine is 0. So we can move this term out of the integration side because it's only a constant. It doesn't depend on x explicitly, right? It's only 1 or -1. We move it out of the integration symbol. All right, we move it out of the integration symbol, and yes, of course, once we move it out of the integration symbol, we're gonna have sine of cosine x, right? And the integration will appear here as the cosine x sine x, right? And cosine x dx right here. Okay. Okay, and yes, now you need to solve this one. Okay, you need to solve this integration. And any idea from you, because you have already passed the first half of this subject, you may have any skill to solve this one. Okay, or maybe you have already passed any basic mathematics at this university. You may have enough skill to solve this. เคยผ่านวิชาคณิตศาสตร์บางอันมาแล้วนะครับ น่าจะมีสกิลทักษะในการแก้ไขปัญหานี้ได้ครับ แก้ได้ไหมเอ่ยนะครับหรือว่าผ่านครึ่งเทอมแรกของวิชานี้มาแล้ว น่าจะมีทักษะมาแล้วอันนี้จะแก้อย่างไรครับช่วยบอกหน่อยนะครับ Is there any idea to solve this นี่ครับมีแนวทางว่าจะแก้อย่างไรได้บ้างครับ Any idea to that? You have any idea? What technique could we use to solve this equation, this integration problem? What is that? The first one is change of variable. Change of variable. The second one is trigonometric. Trigonometric. I'm not sure. Trick. Identity. And what is that? The next one is by part technique. By part integral. Oh, I'm sorry for that. There is construction around here. By part technique. At least you need to know, you would have already seen these three techniques in the integration. So what technique could we use to, what technique we could apply to solve this problem? What technique could we use to solve this one? Change of variable, trigonometric function, or trigonometric identity, or by part technique? Which one seems to be good?
Which one seems to be able to solve this one, the problem? What do you think? อันไหนดีครับอันไหนที่คิดว่าน่าจะแก้ได้ครับคนที่อยู่ YouTube ดูอยู่ไหมมาพิมพ์ชื่อแล้วก็ไปแล้วนะอ่า bypass ไหมคะคุณจะเอาอะไรเป็น UV อ่ะ bypass what is that what is bypass technique bypass technique means you have integration u dv will be uv minus integration v du right so what is u and v to you in this scenario what oh I'm sorry I forget to turn on the light it may give reflection to you เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟนิดนึงครับไม่ได้สอนนานลืมครับนี่หน้าลืมปิดไฟนะครับ okay so what do you think which term should be chosen as u and v in this scenario because it's going to be u and v right for you ใช้ใบพัดอะไรเป็น u อะไรเป็น v ดีครับผมก็ไม่รู้นะว่าเทคนิคอะไรมันจะออกนะครับผมก็มั่วๆไปตามคุณนะครับเอาอะไรเป็น u อะไรเป็น v ครับลองคิดนิดนึงนะครับไม่ใช่ฟังเลคเชอร์ฟังอธิบายอย่างเดียวผิดไม่เป็นไรนะครับผิดก็งงอยู่ด้วยกันนะครับ so your u should be what u will be what and dv will be what is that what is u and v for us in this scenario what should u and dv be in this case how could we choose u and v and dv in this scenario ต้องเป็นอะไรดีครับ
if you don't know how to solve this, just go to a website. Okay, it's a clever technique. This one. All right, and put it. Okay, type it cosine x, sine x. Right, we have this problem, and cosine x. Okay, this is what we want, and we change the variable because we make the integration with respect to the variable x, right? Okay. Cosine x, sine x, and cosine x, right? That's what we have here in this problem, right? Here, cosine x and sine x and cosine x, right? Cosine x, sine x, and cosine x dx. Okay, just make the integration. And in order to get the solution, just hit the bottom goal and see what is that. Okay, we get cosine square, cosine triple with 3. All right, but I'm not sure whether it's going to be correct or not. Cosine triple, right? Is that correct? I am stupid somehow, I think. I'm stupid somehow. Moment. Please note that okay, this one is negative. Okay, this one is with this one is with negative. So I'm stupid here, I think. This is positive. It's already correct here without any negative sign, but this one should have negative sign, right? Negative sign. So because this one doesn't have negative. Okay, and what else? So this term is gonna be this term is no longer 1 by cosine x is 1 is not absolute cosine is 1 by cosine x, right? Stupid. ผิดนะครับขออภัยด้วยนะครับว่าแล้วนะครับมันทำไมมาแปลกๆครับ is 1 by the absolute cosine x. Okay, absolute value of cosine x in this term too. Or simply speaking, it's the anyway, it's possible. Or simply speaking, it's the absolute value of the sec x, the second function x in second here second and yes, of course, this one is the second. Oh, the whole thing, whole term here. Okay, who second everywhere. Yeah, also here second. Okay, second, and also here second, and what's that?
is the secant too. And yes, of course, you need to know that secant is actually 1 by cosine, right? Secant is actually 1 by cosine, and stop talking about it by part integral. Maybe we don't have to use it at all, them at all. We know that secant of x will be 1 by cosine x. All right, and yes, of course, we will leave it there. And the sine of secant actually is 1 by secant by 1 by cosine, but it's no problem. We can also say sine of secant, because secant is actually 1 by cosine x. We will leave 1 by cosine x here, so the whole term, okay, secant integration of secant, absolute secant x and sine x cosine x dx will be equal to the sine function of the sec x, right? Sec x. And what is that? The next one is integration of 1 by cosine x, right? And this term is sine x, and here is cosine x, right? Dx. All right, and you can cancel them, cosine x and cosine x, right? So the remaining term will be sine sec x, and the integration of sine x dx, right? And of course, we know that the integration of sine x, what is that? What is this? Oh, sorry. What is the result of integration of sine x? Sine x indicate ออกมาได้เลยครับ What is the outcome of the integration of sine x dx? What is that? Okay, it's going to be minus cosine. Thank you very much. Minus cosine x. Okay, plus c actually. It's no problem. Yeah, we're gonna have here the sine of secant, and so the whole term, that term, right? Integration of the absolute value of sec x and sine x cosine x dx will be, of course, sine function of secant, and here is going to be minus cosine x and plus c, right? And you can distribute it, right, to this one. It's going to be sine and sec x is negative, right? The first term is negative, so we write down here negative. And cosine x plus sine. Oh, sorry. C first. C and sine sec x. Oh. Okay. So this is the result of
of this one, the square box here, right? And because we have already C here, we do need to differentiate it from the previous thing. So we would say this is C1, and here is C1, right? And this C will be C2. Okay, we will say is C2. Okay, and we will substitute this value, this term, into the box here. And yes, of course, we're gonna have absolute value of cosec x, right? And parenthesis number 2, blah blah blah. All right. Yes. The yx, right? Yx will be the absolute value of cosine x. Absolute value of cosine x, and number 2, right? Open parenthesis number 2, and negative, right? Negative value is negative. Negative psi, right? So negative 2 and psi, right? Psi of sec x. And cosine x, right? Cosine x. Then what is the next thing? Or is number 2, right? Two and cosine x plus c1. Or we should write number 2 together with that side. Okay. So number 2 is right there. Okay, here, and psi right here, and psi sec x and cosine x, and we still have c2, right? We still have plus c2 in psi sec x, psi sec x in and closing parenthesis and closing the bracket. And what else? Okay, we distribute the number 2 to that. Okay, fine. So yx will be the absolute value of cosine x. Yeah, we distribute the negative 2, right? So we have negative 2 psi sec x and yes, and cosine x, and negative 2 again. What else? The negative 2 c2, right? Oh, we need to have also here. No, we should have c3. Closing parenthesis. Oh no, not c1, 2 in front of that. Yeah, c1. Yes, c1, and yeah, you have here negative 2 and c2 psi sec x
Okay, and we have plus C1 closing bracket. Okay, yeah, this is only the constant. Okay, we call C3. It's only constant because psi is 1 or minus 1, right? It's a constant, so we can simply say this is another constant. And we're gonna have the next thing as -2 and absolute value of cosine x and psi of sec x times cosine x and plus C3, right? This is the constant, another constant, and it needs to be multiplied by absolute cosine x again, and plus C3 absolute value of cosine x. All right, and yes, of course, once you have this, you will be able to see the combination of these. All right, what is that? Well, sine sec x actually is equal to sine of 1 by cosine x, right? So the sine of this thing will be the same whether cosine appears as the denominator or the denominator. You will get the same thing. So it's equal to sine of cosine x. So once you get the sine of cosine x, you just leave it here. Yx, right? Yx will be -2 and absolute cosine x and the sine absolute cosine x and times cosine x, right? Plus C3 absolute value cosine x, like that. And the important thing is that you may need to observe this combination, the combination of these two terms. Okay, this will give you to simply the cosine function. Okay, because you have the absolute value and the sine, right? If you return to if you turn back to the absolute value, you see that also this is sec again. Okay, the absolute value of anything will be the combination of sine and that function, right? And if you divide move this term to the left hand side, it's going to be sec x actually. Okay, and yeah, it's equal to sine cosine sine of sec x too, right? So this term is actually cosine, right? Yeah, the absolute yeah, it's cosine. So finally you will get -2 and cosine x and cosine x plus C3 absolute value of cosine x. And of course, it's going to be -2 cosine square x plus C3 absolute value of cosine x. All right. If we move to the next page, yeah, that's yx. Okay, I'm not sure whether it's correct or not.
or this is sine and cosine, right? Because we have cosine at the end. Oh, this is actually, yeah, it's possible to see that it's actually the function cosine, but actually we need to combine these two terms. Okay, sec x and cosine is actually the absolute root of cosine, and finally we get cosine cosine square x. Okay, it's all right. It's all right here. Okay, and one important thing is that they provide the initial information, initial state or initial condition. They say y at a time when x is 0 is number 1, right? If I can remember properly. They say y0 is equal to 1, yeah, as they write here. Okay, y0 when x is 0, okay, y at y when x is 0 is equal to number 1. So when x is 0, what is that? Let's see, when x is 0, so y 0. Okay, you need to substitute our x here to be 0, and it's going to be negative 2 and cosine square n 0 and plus c3 absolute value of cosine n 0 like this. And where is that? It's negative 2, right? Negative 2, and what is cosine 0? What is cosine 0? เท่าไหร่ครับ cos 0 ครับ What is the value of cosine 0? It's simply number 1. Cosine 0 is number 1, right? So we're going to have y0 is negative 2 and number 1 square, right? Because cosine 0 square here, okay, is number 1 square. And plus c3 and the absolute value of number 1, right? In yes, of course. As y0 is number 1, the whole term here should be also equal to number 1, as they say it here as the initial condition. Okay, let's combine the left hand side. Minus 2 and 1 square, what is that? It's actually negative 2, right? And 1 times c3 plus c3 and equal to number 1, right? And if you want to find c3, if you want to find the value of c3, because c3 is unknown, it's only a constant after the indefinite integral. So you need to move number negative 2 to the right hand side, and that's c3. It means that c3 will be, what is that? c3 จะกลายเป็นอะไรครับ c3 will be number 3. All right. And once you know c3, because c3 is unknown, we have the final expression here. We need to substitute c3 by what we have got here, which is the number 3. Okay, c3 by number 3. So in the end, the solution, sorry for that, I should express the correct English to you. Okay, the solution of what equation? Y prime x, right? The solution of y prime x plus yx times 10x equal to sine 2x. Oh no, is what is that? Yx, right? Is y x equal to negative 2 cosine square x, and number 3, right? This c3 is actually number 3, so it's
sorry. This C3 is actually number 3, so absolute cosine x at the end. Plus number 3 and the absolute value of cosine x at the end. Okay, and that's it for this problem. I'm sorry for that. It might take so long time, but finally we get the correct answer to this problem. Okay, we get the correct answer to this problem right here. Okay, the solution is yx equal to -2 cosine square x plus 3 and absolute value of cosine x. All right. I hope it's not too difficult for you. What time is that? We still have 1 more hour. 1 more hour. Okay. Let's move to the next thing. We arrived at this example, and yes, of course, find or determine yx from this equation. What are we studying right now? We are learning something about the non-homogeneous linear first order ordinary differential equation, right? So the standard form of the first order differential equation is the following. What is that? The standard form is in equation number 5, if you can remember exactly. Equation number 5. Yes, the standard form of the non-homogeneous, okay, and linear, the linear first order ODE is like this, equation number 5 right here. Okay, you should have y prime and plus px y and equal to rx, right? So do you have such form? Is this problem similar to the standard form, equation number 31, in the same way as this standard form? Is this form similar to this? เหมือนไหมครับ เหมือนไหมเอ่ย เหมือนไหม Is that equal to each other? And how could we solve this? เหมือนไหมครับ เหมือนไหมเอ่ย แก้ได้ไหมอย่างนี้ อันนี้เริ่มยากแล้วตะกี้แทนตรงๆนะครับ In the previous example we just simply apply the solution, right? So the formula to get the solution, but in this one it's not in the standard form, and what should we do then? What should we do? And we cannot solve it, or it's beyond our scope in this subject, or what? หรือว่าข้อนี้มันเกินเนื้อหามันทำไม่ได้เพราะว่ามันไม่ตรงกับที่เรียนมาหรือว่ายังไงเราจะทำยังไงดีครับ okay. Give me any idea please บอกไอเดียผมหน่อยว่าจะทำไงเพราะว่ามันไม่ตรงครับไม่ตรงกับที่เรียนมาแล้วทำไง What is that ใครจะไม่นึกได้ข้อนี้จะแก้ไงเนาะใครจะไปนึกได้ คุณต้องเป็นเทพพระเจ้าจริงๆครับ So how could we solve this equation?
ให้เวลาคิดประมาณ1 นาทีนะครับว่าทำอย่างไรผมขอขยับเข้าห้องน้ำนิดนึงนะครับ Okay. So how could we solve the problem when it doesn't have the same form as the standard form? Okay, it cannot be expressed as the standard form. What should we do then? This is the standard form, right? We need this form, otherwise we can get the we can use the formula, right? And the formula is yx, right? Yx will be e less to hx, is, if I can remember, e negative hx, and open parenthesis integration of e hx x, right? And dx, oh sorry, dx dx plus c, right? This is the formula that we could get from this form, but the question doesn't provide us the explicit form like this, a similar form to that. So what should we do then? Oh, I forget to bring the microphone here. So you need to change the variable a little bit. Okay, let's say we need to open a new page, right? Let's say y
say y is equal, oh, sorry. U is equal to 1 by y. All right. And if we differentiate this one with respect to x, okay, we take the differentiation operator to this one, right? D by dx to that. All right, and we're gonna get du by dx equal to d by dx of 1 by y. So how could we say that? Is that all right? Yeah, u is 1 by y. And what is the right hand side? The solution of this, the result of this one. What should it be then? It's going to be ได้เท่าไหร่ครับอันนี้ It will be, what is that? It will be negative 1 by y. 1 by y square, right? And d by dx of y, right? So yes, we get something like this. So in this equation, so in this one, you could see that du, dy by dx, which is actually y prime, right, is equal to minus y square and du by dx. Okay, or in short form, you could say y prime is actually negative y square and u prime, right? That's the first thing. You have y prime right here, right? And for y, of course, we have y equal to 1 by u, right? And what about y square? Y square is of course is 1 by u square, right? So you just substitute everything into this expression, right? Y prime, what is that? Y prime is no. Sorry for that. So let's get back to this one. Move it to this, right? You're gonna have y prime is actually minus 1 by u square and u prime, right? So let's substitute everything into this expression. Okay, y prime. So y prime is 1 by negative 1 by u square, and u prime equal to a and y. So this is 1 by u. All right. And the next thing is plus or negative by square, right? Negative or minus by square, right? So it's 1 by u square. All right. And you could see that you can arrange everything by multiply the whole equation by u square. You're gonna get negative u prime and equal to, once you multiply the whole equation by u square, right, you're gonna get a and u and negative b, right? And once you move negative u prime to the right hand side, you move negative b to the left hand side, you're gonna get u prime plus a u equal to b. So that's the first order, the non-homogeneous, right? Non-homogeneous linear first order differential equation. And if you compare it to the standard form, like what we want here, y prime plus anything and times the y, right? But we have variable u here instead of y.
and equality sign, and right hand side is Ix, but it's constant B here. Okay, so it's possible right now. So now it's time to use or apply the formula, and of course you in this case we need to formulate first. Px is equal to A, right? And Rx is equal to B. All right. And what else? Now the solution to this will be Ux. Ux is E, right? Negative Hx. And on brackets integration E Hx, right? And Rx, right? Dx plus C, if I can remember it properly. The formula, right? This one. The formula right here. Yeah, exactly. Okay, the formula. Okay, now we need to find first hx, right? Hx is integral of px dx, right? And we know that px is actually a. So these will be integration of a dx, okay? And it's gonna be ax actually. Hx is actually ax, okay? So if we substitute ax into this one, right, we're gonna have ux equal to exponential of ax and integral of exponential of ax times ix, right? Ix is actually b, so dx plus c. All right. So because b is only a constant, let's talk about this integration. So it's going to be exponential ax, right? And negative ax, and b is only a constant right here, so it's going to be b integration of e ax, right? Yes, ax dx plus c, right? In yes, of course, you could see that let's say this is c1, and the integration of this thing will bring you to 1 by a exponential of ax, right? So it's going to be somehow x negative ax and b times 1 by a, right? And exponential of ax, right? And plus c1. Oh, sorry. You should have also another constant here, right? Which is c2. Let's say c2, and plus c1 and closing parentheses. And you distribute anything to that, right? You're gonna have exponential negative ax and b by a, right? B by a and exponential of ax and plus b c2, right? bc2 and plus c1, right? And let's combine these two constants together. Let's say it's c3. So it's going to be exponential of negative ax in b by a exponential of ax plus c3. Okay, and we open next the new page. Ux could be actually expressed as b by a, right? Exponential negative ax and exponential of ax plus c3 exponential negative ax. All right. And of course, once we combine these terms together, we get a single term, which is only number 1. And we would have b by a plus c3.
exponential negative ax. All right. And is that correct? I'm not sure. We have to check. Is that correct? Yeah, ux is somehow like this. That is C3, right? And y, okay. Now it's time to return to the actual solution, because we know that yx is actually 1 by ux, right? And yes, of course, because we know that this is ux, right? So the whole term will be 1 by b by a, right? b by a, and plus c3 exponential negative ax, like that. Okay. So in conclusion, the solution, the solution of that equation, what is that? Of this problem, y prime y dash equal ay minus by square, is this one, right? Yx equal to 1 by b by a and plus c3 exponential ax. All right, and that's it for us in this chapter. Okay, the first order linear linear first order ordinary differential equation, and the answer is correct if I can remember exactly. Yes, properly, exactly. Okay, the same thing here, but it's, we know it's C3. Okay, we finish or we complete the 10th chapter, the chapter 10, which is actually what is that? Which is the linear first order differential equation and its solution. Do you want more examples? Do you want more? Do you want me to solve more examples for you to this problem, or you want to finish the lecture of today, or you want to start chapter 11, which is the linear second order differential equation? Otherwise, I'm gonna throw away the file from another computer to this iPad นะครับ ต้องการให้แก้ปัญหาอื่นให้ดูของ first order หรือว่าจะจบเลคเชอร์ของวันนี้เลย หรือว่าจะขึ้นบทที่11เลยครับ เพราะว่าเราเหลือเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าตามที่คุณต้องการผมได้หมดครับ 11 okay. Do you wanna start immediately this one? ต้องการขึ้น second order เลยไหมหรือว่าอย่างไรแล้วแต่คุณครับเพราะว่าเราจบ first order แล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่า second order เป็นไง okay, second order might take a long time. Okay, it's a long chapter actually. Chapter 11. Yes, this one. Yeah. Okay, chapter 11 is linear second order differential equation. Okay, this one is linear first order. Okay, because you have only a single term of y prime. Okay, only y dash, right? But this one will be y dash dash. Okay, it's different in some manner. You have here the standard form equation 5, but in this one you're gonna have standard form like this here. Okay, equation number 3. Okay, standard form is somehow like this. The standard form on the left hand side is different from the standard form on the right hand side, but because they have y prime or y dash dash, right, the second order derivative of y with respect to x. Okay,
ให้คุณตัดสินใจนะครับ พวกที่อยู่ใน YouTube ก็ตามนะครับพวกที่อยู่ใน YouTube นะครับ คุณต้องการขึ้นบทที่11 second order ได้ไหมหรือคุณจะจบ หรือคุณจะให้ผมหาตัวอย่าง first order มาทำให้ดูอีก1 ข้อหรือว่าอย่างไรครับแล้วแต่คุณครับ คนที่อยู่ในซูมด้วยก็ได้ครับแล้วแต่ครับคุณออกความเห็นมาครับ ผมทำตามที่คุณต้องการ หรือว่าอยากจบเลยนะครับ ตอนนี้15:24อีก36 นาทีป่ะประมาณนั้นครับมัน36 นาทีเลิกหรือว่าอย่างไรแล้วแต่คุณครับ What do you want then อยากได้อย่างไรครับ ไม่ได้อู้นะแล้วแต่คุณครับฮัลโหล Can you hear me ได้ยินผมอะไรนะครับฮัลโหลอ่าได้รอได้ครับเอาครับก็อย่างที่ผมบอกในกลุ่มไลน์ของเราแล้วว่า อาจจะขึ้นบทที่11เลยนะครับผมกะเวลาแล้วอัน first order มันสั้น
ครับอ๋อซ้อมทำโจทย์ครับก็ได้ครับเดี๋ยวผมหาโจทย์ first order ในอินเทอร์เน็ตมาทำให้ดูเลยนะครับครับก็ first order สักอันหนึ่งเนาะอะไรก็ได้นะครับ เราไม่หวั่นนะครับใช่ไหมอ่าโอเคfor example this one they say this one right for example this one consider this specific example ผมไม่เคยเจอมาก่อนนะครับอ่านสดๆคุณตรงนี้นะครับ okay consider this specific example of an initial value problem of Newton's law of cooling y prime or y dot okay y dot is equal to y dash as okay 2 times 25 minus y and the initial condition is y0 is 40 and we need to find what is y, right? Y, and we need to find the constant at the end. Okay, so what is the solution? Y to the scenario? I would say this is yt. Okay, it's not yx. It's the physical problem to rest in this scenario. 2 times 25 minus y, right? So let's switch to our problem, or to our lecture note. Let's open a new page at the end of this slide, right? Okay, what is that? We have the problem is right here. Y. Oh, sorry. No. Y dot time y that equal to 25 minus y and given the condition y 0 is equal to 40. Okay, this is the basic information from this problem. Okay, please note that y dot is equal to y dash for us. Okay, and do you want me to express it in terms of yt or yx คุณต้องการให้ผมเขียนเป็น yt หรือ yx ครับข้อนี้เขาไม่บอกน่าจะเป็น t ป่ะ t มั้งเนาะ t 0เนาะyt okay and y0 is 40 yes of course we will use yt. Okay, we use yt. So okay, yt like that. In so we have y that equal to 50 minus 2y. Okay, so you're gonna have y that plus 2y equal to 50. All right, and what is px and rx in this scenario? But you know that the standard form says that y prime plus px and y equal to rx. All right.
Okay, y prime times px and y equal to rx. So px is actually number 2, right? And rx is 50, right? And the formula, the solution to the non-homogeneous is that yx is yt, yx or yt, it doesn't matter. Let's say yt. Yt is exponential negative, if I can remember, yeah, negative ht by hx, and open parenthesis, integration, exponential of ht and rt dt plus c and close the bracket, the parenthesis, right? So what is ht? ht is the integration of pt dt. Okay, so your px or pt is number 2, so you're gonna have integration of 2 dt, right? And of course it's gonna be equal to 2t, and you don't need to say c. Okay, c, let's say this is c1, c2, forget about c2. Okay, we don't include c2 in this scenario. And yt now will be exponential of negative 2t and open parenthesis exponential of exponential of 2t, and rt is, as you know, rt is 50, right? Rt or rx is 50, so we're gonna say it's 50 here dt, right? And plus c1, and you're gonna get here exponential negative 2t, and no. In this integration, 50 doesn't depend on t, right? We move 50 out of the integration side. 50 integration of exponential of 2t dt and plus c1 and exponential of negative 2t, and of course this is 50, and the result of this one, right? The result of this one will be where is that? Result of this one will be 1 by 2 exponential of 2t plus c3. Okay, let's say c2, c2 up to you, plus c1 and close the parenthesis. Distributed exponential of negative 2t, and then you have 50 times divided by 2, right? Exponential of 2t and plus 50 c3 and plus c1, right? And yes, of course, we could combine these two constants to be another c, which is c4, let's say. So we have exponential negative 2t, and here we have 25 exponential of 2t plus c4, c5, it's up to you. Okay, and let's open another. หรือใครมีโจทย์อะไรนะครับ ใครมีโจทย์อะไรหายากๆมาเลยในอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ค่อนข้างง่ายไปหน่อย เป็นเข้าที่นะครับหามาเลยนะครับ เดี๋ยวแก้ให้นะครับ exponential of 2t, right? So we have exponential of 2t times this one, right? So it's 25 exponential of 2t plus c4 exponential of negative 2t. And of course, you're going to see that here you have c4 exponential of negative 2t plus 25, okay, without exponential at all. The important thing is that we still have an unknown quantity, which is c4, right? Yt is somehow it is. But they have provided the information at the initial state that y0 is equal to 40 at t equal to 0, y
0 is equal to 40. So we need to substitute t, which is C4 exponential negative 2t plus 25. So once we substitute t to be 0, substitute t by 0, we're going to have y0, which is actually 40, right? Y0 is 40, and it's going to be C4 exponential negative 2 and at 0, right? These have something like this. And plus 25. And on the right hand side, you have C4, right? C4 and here is number 1 because exponential of 0 will be number 1, right? And here is 25. You're going to have here 25, right? So from the equation 40 equal to C4 plus 25. So what is the value of C4 in this scenario? But of course, C4 will be 40 minus 25. And that's 15. So therefore, yt or yx, okay, will be C4, which is 15 exponential negative 2t, right? This one. C4 is known to be 15, so we have to replace C4 by 15, and the constant here is 25. We still need to write down 25, okay, plus 25. And that's it, the solution to this problem. Let's check whether it's correct or not. Here, right. Oh, I'm stupid. It's 15, not 14. Stupid for that, sorry. Okay, it's 15. Y is equal to 25, here 25, plus 15 exponential negative 2t โอเคข้อนี้มันง่ายครับเดี๋ยวเลือกข้อยากๆดีกว่าเนาะไม่เป็นไรยังนะ19 นาที separable different equation. This is not what we have learned yet. Let's take a look at another where is that? Problem. Okay, problem. Let's say problem. Example. Okay, example. Respect. Math. First order differential equation. Okay. Separable equation. Okay, this is what we have already, Newton's law of cooling is what we have already done. Anything else? I'm not sure whether we could solve this one or not. แต่ตัวอย่างที่ผมเอาลงในเลคเชอร์นะครับนั่นคือของยากๆแล้วนะครับอันนั้นคือของยากแล้วนะที่พาคุณทำเซกโคเซกไซน์อะไรเยอะๆนั้นคือเลือกของยากมาแล้วนะครับ exercise for section where is that exercise for 5.2.1 right 5.2.1 okay here which one do you want? A, B, C, D, E. A, B, C, D, E. Which one do you want to solve? I'm going to solve for you. ต้องการแก้ข้อไหนครับต้องการทำข้อไหนผมทำให้คุณยังไม่มั่นใจด้วยนะว่าทำได้หรือเปล่าครับโอเคข้อไหนครับ A, B, C, D ครับดูโจทย์พวกนี้เป็นทีหมดเลยนะเอาอันไหนดีมีคำตอบให้ด้วยนะเอาข้อไหนครับเหลือ16 นาที17 นาทีไม่น่าทันทุกข้อนะครับเลือกก่อนคุณอยากสนใจข้อไหนพิมพ์มาครับพิมพ์มาที่ไหนก็ได้ที่
ข้อดีนะครับข้อดีจะเอาข้อดีก่อนโอเค it's possible ผมก็ไม่เคยโซลนะไม่เคยทำเช่นเดียวกันนะครับ where is that เฮ้ยไปไหนแล้วข้อดีนะ y prime equal to t3 minus t quad t quadratic cubic sorry t cubic minus tn arc sine oh my god arc sine y okay all right okay it's fine let's compare it to let's compare this one okay so if you move it to the left hand side right you move it to the left hand side you're gonna have y prime minus t this is 3 minus t and arc sine oh it's not y my god it's not y they explicitly equals 0 right if you move it like that and what should we do then y is a function of t right what should we do I don't know how to solve this right but anyway let's try if u is arc sine y so we're gonna see that sine u is equal to y right okay we have this at the moment and if we take the differentiation to this one with respect to t d by dt to both sides of this equation d by dt right we're gonna have d by dt of sine u on the left hand side and on the right hand side we're gonna have d by dt of y right so d sine u by dt what is that ได้เลยครับอันนี้ฝั่งซ้ายข้างซ้าย so what is that d sine u by dt d sine u by dt is going to be what is that cosine u and of course d by dt of u right and here is actually dy by dt and if you want to use the Dutch notation it's actually cosine u right? Cosine u and u dash and here is y dash we get this one right so what prime what is that when we substitute it back to this one right we're gonna have y prime which is cosine u and u prime right and minus t3 minus t and arc sine y is actually u right arc sine y here is u as we assigned before right it's u so it becomes
x sine y is u and it's equal to 0. Yeah, so when you have something like this, let's compare it to the typical formula, which is y prime, right, plus px y equal to ix. That's the non-homogeneous first order differential equation. But we cannot do that because it seems that px is like this, but u is still unknown. Right. Or we need to find the expression of arc sine y expression. What is arc sine y? Let's get back to internet and take a look at the arc sine y. What is it here? Okay, arc sine y, arc sine. No. No. No, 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 no. All right, and how could we do this? Because we need to move it to be here, right?มีคนไหนเคยคิดบ้างไหมครับช่วยบอกวิธีคิดหน่อยนะครับลืมสลับบัญชีล็อกอินณัฐพรได้ครับไม่มีปัญหาครับโอเคhow could we solve this? Cosine u, right? If you divide it right here, it's going to be cosine u. And what about cosine u? Let's say you know that arc sine y by 1, right? This is let's draw the triangle. Let's draw the triangle right here. This is u, right? U and sine u is y by 1, y by 1. So this one is y square plus 1, right? So cos u will be 1 by y square, right? Right. You can see that cosine u will be 1 by square root y square plus 1. Okay, so you have one. Oh no, what? It's not. We cannot express this in terms of y. Yeah. I don't know what is the answer. Is it separable?
moment. How could we do it? It's the x sine y. Okay. And then you make the integration, right? Oh, yeah. Yeah, my God, it's not this way. This was tricky. Okay, you cannot use this way to solve that. Okay, you cannot use the typical formula in order to find, and you cannot use the typical standard form to solve this one. Okay, they use a different way. Okay, let's do that. Okay, you cannot use this. It's incorrect. Okay, from the question, they say that dy by dt is equal to t cubic minus t, and arc sine y, and then we move dt to the right hand side, we move arc sine y to the left hand side. You're gonna have dy divided by arc you're gonna have 1 by arc sine y dy on the left hand side, and on the right hand side you have t cubic minus t dt, and then we need to make the integration to both sides. Okay, integration symbol. You're gonna have integration of 1 by arc sine y dy. Oh, sorry. Dy equal to t3, integration of t3 minus t dt, right? So let's solve the left hand side. What is that? Okay, on the right hand side, what is the result then? Integration of t cubic minus t dt will be 1 by 4 t4 minus 1 by 2 t square, right? And plus the constant, let's say c1. On the left hand side, we have integration of 1 by arc sine y dy, right? Arc sine y dy, and so what is the result? And we may use this one, right? Chain of variable do arc sine y du will be 1 by cosine u divided by dt will be du is the cosine u du. Here you have sine u is sine u
equal to y, right? And you're gonna get cosine u du equal to dy, right? Okay. So on the left hand side you have this is integration of x sine y is u, right? So 1 by u, and dy is cosine u du. Yes, and what is the result from this one? You will have to use the let's consult the website integration. No. Simply speaking, x 1 by x sine u, right? 1 by x sine. This one by x sine x, right? Oh, it's ci, it's impossible. And if it is cosine x by x, it's also impossible. You get stuck with that ci. It's ci cosine integral. Okay, it's impossible. But there might be another way to solve this. This is yt, right?นะครับเลยเวลาแล้วนะครับหมดเวลาเนาะอันนี้ผมก็ยังไม่เคยนะเขาเรียกว่า separable technique separable technique, right? Okay, separable technique is like this. dy is ft plus c. Okay, the summarization is right here. Okay, we make the integration for f and 1 by g. Now we can solve y. But the problem is that the integration of 1 by x sine y is doesn't exist. If, as I can remember, here integral is that integral here
1 by arc sin x yes it has no closed form so unfortunately นะครับ มันไม่มีผลคำตอบนะเดี๋ยวผม ไม่ออกนะครับไม่ออกครับติด CI นะครับแล้วเขาก็ไม่ได้ให้ผลคำตอบที่ชัดเจนมาด้วยนะครับก็ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรให้คุณครับข้อนี้เขาไม่มีมันไม่ออกนะครับอินดิเกตตรงนี้ไม่ออกครับเท่าที่ผมทราบณเวลานี้นะมันไม่ออกนะครับถ้านั่งนิ่งๆเงียบๆนานๆอาจจะเจอผลคำตอบได้แต่ว่าตอนนี้ไม่ออกนะครับอินดิเกต1 ส่วน arc sin y นะครับI'm sorry for that นะครับข้อ d doc นะถ้าเกิดมันได้ y อะไรสักอย่างนะคุณก็จะจับตอบเนี่ยซีกขวาเนี่ยนะครับ1 ส่วน 4t อะไรพวกเนี้ยแต่มันต้องดูก่อนนะว่าอันนี้มันออกเป็นอะไรของ y ครับ let me use the MATLAB let us turn off MATLAB or we just use this oneคิดว่าไม่น่าออกนะครับขนาดอันนี้เขาไม่ออก MATLAB ก็ไม่น่าออกarc sin y 1 by arc sin y a sin y sim this one sim x in 1 by a ไม่มีผลคำตอบครับของ integrate arc sin x นะครับติดนะครับแต่ว่ามันน่าจะมีวิธีอื่นนะที่เขาทำได้นะไม่งั้น arc sin ครับ arc sin ครับไม่ได้ครับมันไม่ใช่ยกกำลังลบ 1อย่างนั้นครับมันเป็น inward function ครับมันไม่ใช่ยกกำลังลบ 1แล้วตวัดขึ้นลงง่ายๆอย่างนั้นไม่ใช่ครับมันไม่ได้ครับข้อนี้เขาก็ให้มาแค่นี้แล้วก็ให้เราไปอินดิเกตเองแต่ว่าอินดิเกตไม่ออกใช้เว็บไหนอินดิเกตก็ไม่ออกนะครับคำตอบก็คือไม่มีของแล้วผมงงว่าทำไมเขาใช้โจทย์นี้ทำไงดีครับเวลาหมดแล้วจะให้ทำข้ออื่นต่อไหมหรือว่าอย่างไรครับรอบภาษาไทยครับได้ครับเชิญเลยครับครับ so we will finish the English section for EE111 at the moment and we will we see us next time right for the chapter 11 second order linear
linear second order differential equation โอเคพบครับสวัสดีครับพบกันสัปดาห์หน้านะครับแต่ถ้าใครจะฟังภาษาไทยต่อก็อยู่ต่อนะครับโอเคก็สำหรับเซสชันภาษาไทยนะครับถ้าอยากอยู่ฟังนะครับเพื่อความเข้าใจมากขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับโอเควันนี้นะครับก็เรียนบทที่10นะครับบทที่10ว่าด้วยเรื่องordinary differential equation นะครับก็มี3หัวข้อนะครับก็คืออันนี้คือแนะนำให้รู้จักก่อนเนื่องจากว่าคุณเพิ่งกระโดดมาจากพวก past optimization ที่เป็น diff อย่างเดียวเนาะแต่นั้นมันยังไม่เป็นสมการครับก็ยังไม่ได้เป็นสมการมันก็จะไม่ต้องการหาผลคำตอบครับแต่ว่าพอมาถึงพาร์ทพวกสมการแล้วนะครับก็จะต้องแนะนำก่อนให้รู้จักนะครับก็คือภาษาไทยเรียกว่าตรงนี้เนาะภาษาไทยจะเรียกว่าสมการอนุพันธ์นะครับแบบธรรมดาครับแบบทั่วไป ordinary ODE นี้ก็จะเป็นเบื้องต้นนะครับส่วนว่าอะไรที่มันไม่ใช่ ODE ก็ถ้าคุณเป็น DE ใช่ไหม Differential Equation คุณก็จะแตกออกมาเป็นฝั่งยากกับฝั่งง่ายนะครับฝั่งง่ายก็คือ ODE โอเคไหมนี่คุณเป็น DE Differential Equation ส่วนฝั่งยากก็จะเป็น PDE Partial Differential Equation ส่วน Ordinary Differential Equation ก็จะแบ่งเป็น Linear กับ Non-Linear โอเคไหมเป็น Non-Linear แต่เราไม่กล่าวถึงครับในที่นี้เราจะกล่าวถึงเฉพาะส่วนที่เป็นLinear เท่านั้นนะครับส่วน Linear ก็จะแบ่งออกมาอีกนะครับ Linear เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นHomogeneous ใช่ไหม Homo กับ Non-Homo ดังที่คุณเห็นในสไลด์นี้เราจะอยู่กันบริเวณแถวๆนี้เท่านั้นเราไม่ไปยุ่งกับพวกนี้โอเคไหมครับเพราะว่าระดับชั้นปริญญาตรีหรือว่าปี1มาใหม่ก็อยู่ของง่ายๆก่อนพวกนี้นะครับที่คุณเรียนวันนี้ก็อยู่แถวนี้นะครับดังนั้นหัวข้อนี้ก็คือให้คุณรู้จักว่าเรายุ่งอยู่กับแถวไหนเรายุ่งกับพวก linear homo non homo เท่านั้นนะครับส่วนลงในรายละเอียดนะครับ homo linear ODE ก็คือตรงนี้ homo เป็น linear แล้วก็ ODE นะครับแล้วก็อันยากก็คือ non homo ก็จะมีฝั่ง rx ที่มันไม่เป็น0เนาะส่วน non linear คุณไปหาเปิดหนังสือเองครับ PDE คุณก็ไปหาเปิดหนังสือเองบางวิชาเขาอาจจะสอนคุณก็ได้นะ PDE partial differential equation นะครับแต่ว่าเกินสโคปของวิชานี้นะครับมันก็เลยไม่ได้เรียนกันโอเคเป็นอย่างไรครับ ordinary differential equation ก็คือมันสมมุติว่า y เป็นฟังก์ชันของ x หรือว่า y เป็นฟังก์ชันของ t ก็ได้ordinary differential equation คือสมการที่มีตัวแปร1หรือว่าหลายอนุพันธ์ของ y นะครับแล้วก็สมการประกอบไปด้วยyx นะครับแล้วก็เป็นฟังก์ชันของ x นะหรือว่า t ก็ได้นะครับแล้วก็ในสมการก็จะมีตัว yx หรือว่ามีเข้าคงที่ก็ได้ครับยกตัวอย่างเช่น y พาม x บวก cy บวก 7y พามพามเนี่ยอันนี้ก็เป็น second order ละไม่ใช่บทนี้บทถัดไปนะครับ second order เท่ากับ10เป็นเข้าที่ก็ได้นะครับหรือว่าที่แล้วมานะครับเราจะใช้สัญลักษณ์ d by dx หรือว่า curl by curl x ใช่ป่ะ partial อะไรก็ตามใช้ curl หรือว่า d ก็ตามมันเขียนแล้วมันจะเหนื่อยนะครับบทนี้เพราะว่ามันมีเยอะนะครับเราก็จะใช้ตัว dash ตัว palm เอาเพราะว่าเขียนง่ายกว่ามันไม่เมื่อยมือแล้วไม่กินที่ดีนะครับเราก็ใช้สัญลักษณ์แบบย่ออย่างนี้เอานะครับมารู้จัก ODE ว่า ODE คืออะไรนะครับเดี๋ยวไปเติม h ให้นะครับแก้สไลด์ให้ก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับก็สมการนั้นนะครับก็มีตัวพามตัวดิฟ1ครั้งแล้วก็เป็นฟังก์ชันของ x ถ้าย้ายมาทางซ้ายครับมันก็จะเป็นลบไซน์ x เท่ากับ0ก็อะไรก็ได้โอเคไหมครับส่วนอันนี้เป็นไหมเป็นนะเพราะว่า
มันมี y แดดมันดิฟ2ครั้งแล้วก็บวก 2y นะครับแล้วก็ซีกขวานะครับก็เป็น exponential ของลบ 3x มันก็เป็นฟังก์ชันของ x ก็ได้อยู่นะครับส่วนสมการนี้เป็นไหมเป็นนะครับอันนี้เป็น first order linear อันนี้เป็น non-homogeneous linear first order differential equation อันนี้เป็นnon-homogeneous second order differential equation นะครับส่วนอันนี้เป็นnon-linear นะครับ non-linear ordinary differential non-linear ordinary differential equation นะครับเพราะว่ามันมี y พามคูณกับ y แดด3ครั้งนะมันไม่ได้แยกกันครับเห็นไหมแล้วก็ตัว y พามตรงนี้ยกกำลัง2ด้วยอันนี้เป็น non-linear ชัดเจนถ้า linear นี่พวกความพามจะยืนตัวเดียวไม่มายืนคูณกันหรือยกกำลัง2ครับแต่ถ้ามันยืนคูณกันหรือยกกำลัง2ปุ๊บมันจะเป็น non-linear นะครับก็คือตรงบริเวณนี้ทันทีโอเคไหม non-linear ซึ่งแต่ว่าบทนี้เราไม่โซฟกันนะเราไม่แก้ปัญหาพวกนี้กันนะเพราะว่ายากนะครับแล้วก็คุณมาจากปี1มันก็ต้องเอาง่ายๆก่อนนะครับค่อยมันไม่ใช่ทำไม่ได้นะเพียงแต่ว่าเราต้องไล่จากของง่ายไปของยากนะครับไม่งั้นเจอของยากเลยคุณก็ตึงนะครับโอเคy แดดคือ diff y เทียบ x 1ครั้ง y แดดคือ diff y เทียบ x 2ครั้ง y แดดก็คือ diff y เทียบ x 3ครั้งนะครับแล้วก็ ODE นี้ต่างจาก PDE นะครับก็คือ partial differential equation คุณเห็นไหมนี่ ODE ซีกซ้าย PDE ซีกขวาต่างกันตรงที่ว่าPDE มันจะดิฟเทียบตัวแปรอื่นด้วยคุณจะเห็นว่าที่เรียนทั้งหมดมาแล้วเนี่ยมันจะดิฟเทียบ x ครั้งเท่านั้นหรือดิฟเทียบ t เท่านั้นใช่ไหมแต่สมการที่มันดิฟเทียบ2ตัวแปรใน1สมการอันเนี้ยเรียกว่าเป็น partial differential equation มันจะเป็น curve ละมันจะไม่ใช่ d มันจะไม่ใช่ d แบบนี้มันจะเป็น curve ละคือเทียบตัวแปรนู้นบ้างตัวแปรนี้บ้างนะแต่ว่าเราจะไม่กล่าวกันนะตรงซีกนี้ PDE เราจะไม่กล่าวนะครับโอเคยกตัวอย่างเช่นนะครับเนี่ยจะเป็น curve ละcurve u เทียบ x ยก2นะครับ second order ของ u curve u เทียบ y ยก2 second order ของ y แล้วก็ ODE นะครับสามารถเขียนอยู่ในรูปซ่อนๆนะได้ก็คือว่ามี x แล้วก็มี y แล้วก็มี y แดดนะครับโดยที่ y แดดก็เป็นในฟังก์ชันของมันก็คือเป็นฟังก์ชันของ x และ y ก็ได้นะครับ x และ y เฉยๆโอเคอันนี้เท่ากับ0นะย้ายมาที่ลงมาย่อยเลยนะครับ first order อันนี้นะโฮโมนะครับมาตรงนี้แล้วนะครับ linear ordinary นะครับก็คือย้ายมาฝั่ง linear แล้วนะครับมาตรงนี้แล้วนะเดี๋ยวจะแยกมาเป็นโฮโมนอนโฮโมนะครับแต่ฟอร์มนี้นะครับมันก็เป็นอันนี้นะครับมันจะเป็นนอนโฮโมไปแล้วนะครับเพราะมี rx นะครับเห็นไหมอันนี้คือ linear นะ linear ก็คือ y ยืนอยู่นิ่งๆy พามยืนอยู่นิ่งๆแล้วก็มี y ตัวสัมประสิทธิ์ของหน้า y มีได้ส่วนซีขวาก็เป็นไม่มี y แล้วนะครับเป็น x ล้วนๆอะไรสักอย่างหนึ่งครับอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือฟังก์ชันของ x นั่นเองครับส่วนตัว y หน้าสัมประสิทธิ์ y เป็นอะไรก็ได้ของ x ก็คือฟังก์ชันหนึ่งของ x นะครับแล้วก็ px นี่เป็นฟังก์ชันของ x rx ก็เป็นฟังก์ชันของ x นะครับแล้วก็ในทางวิศวกรรมนะครับคุณเรียนระบบไปก็พบว่ามันมีใช้นะ first order เนี่ยก็คือถ้า rx นี่ก็คือเรียกว่า input นะครับส่วนกล่องคือระบบงานสักอย่างของอุปกรณ์หนึ่งครับฝั่งขาออกก็จะเป็น yx ก็ได้นะครับเรียกว่าขาออกครับหรือว่าผลตอบจากผลขาเข้าก็ได้ครับยกตัวอย่างนะครับถ้าคุณจะพิจารณาว่าอันนี้เป็น linear first order ordinary differential equation หรือเปล่าเนี่ยนะครับก็ดูตัวอย่างนี้นะครับแล้วก็เทียบกับฟอร์มนี้เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้หรือไม่ได้นะครับก็คุณก็เห็นว่ามี sin x นะครับ sin x แล้วก็คุณก็จับไป
ไปหารทั้งหมดเนาะมันก็จะได้เทอมของ x นะครับ ln x ส่วน sin x ก็เรียกว่า px x ส่วน sin x ก็จะเรียกว่า rx ไปนะครับเมื่อหารกันแล้วเนาะ px เท่ากับ ln x ส่วน sin x rx เท่ากับ x ส่วน sin x นั่นเองนะครับก็คือเทียบกับฟอร์ม standard อะฟอร์มมาตรฐานอะถ้ามันเทียบแล้วมันได้ px หาได้ rx หาได้ก็ตอบว่าอันเนี้ยคือ linear first order ODE อันนี้ยังไม่ได้แก้สมการนะครับแค่บอกว่าระบุชนิดประเภทก่อนโอเคไหมคุณต้องระบุชนิดประเภทสมการให้ได้ก่อนนะครับก่อนที่จะแก้สมการเพราะว่าถ้าคุณยังไม่รู้ว่ามันคือสมการอะไรคุณจะไปแก้มันก็แก้ไม่ได้นะเพราะคุณไม่ทราบของขั้นตอนไม่ทราบวิธีทำนะครับโอเคต้องแยกประเภทสมการให้ได้ก่อนแล้วถึงจะเลือกผลคำตอบครับไปตอบตามนั้นโอเคมาดูอันแรกก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ derive คำตอบเนาะก็จาก standard form นะตรงนี้นะครับสมการ5 standard form มาตรฐานแล้วก็จะมาดู homogeneous ก่อน homogeneous เป็นกรณีที่ผลคำตอบ rx ตรงนี้ผล input เป็น0ก็คือไม่มีอะไรเข้าไปในระบบนะครับ rx เป็น0เราก็จะได้นี้เป็น0ซีกขวาเป็น0ง่ายโยน px y ไปอยู่ซีกทางด้านขวาเลยใช่ไหมจากเดิมเขาเป็นบวกใช่ไหมครับเดิมเขาบวกเขาก็จะเป็นลบใช่ไหมก็จะบรรทัดถัดมาตำแหน่ง0ก็จะหายไปกลายเป็น px ลบ px y ละเห็นไหมแล้วเราก็แยกใช่ไหมครับแยกเอาseparable นะ x ไว้กับ px y ไว้กับ y ครับไว้ด้วยกันแล้วทีนี้เราก็จะอินดิเกตละนะครับอินดิเกต2ฝากข้างคุณก็ทราบว่าอินดิเกต1ส่วน y มันได้ ln absolute y นะแล้วก็อินดิเกตตรงนี้ครับได้ลบอินดิเกต px dx ครับบวก c ด้วยเพราะว่าอินดิเกตของ ln y มันจะมี c มาด้วยนะโยน c มาอยู่ซีกนี้นะจากนั้นเราต้องการหา y ใช่ไหมจุดมุ่งหมายเราคือหา y ใช่ไหมเราก็จะใส่ exponential นะครับเพราะมัน invert function นี่ exponential ใส่เข้าไป exponential ใส่2ข้างครับเราก็พบว่าเอาซีกซ้ายนี่แกน absolute y ใช่ไหมก็จะเป็น absolute y แล้วก็ exponential ของไอ้ก้อนนี้ครับ exponential ของก้อนนี้เป็น2สิ่งที่บวกกันใช่ไหมครับก็จะมี exponential ของข้างที่กับ exponential ของตัว indicate นะครับที่ติดลบอยู่นี่นะครับจากนั้นนะครับเราก็มาแยกวิเคราะห์ว่าy มันเป็นได้ทั้งบวกทั้งลบเนาะบวกลบก็คือถ้ากรณีบวกก็คือเป็นค่านี้ได้เลยนะครับถ้าเป็นกรณีลบก็คือต้องเป็นค่าลบของอันนี้นะครับขึ้นกับสถานการณ์ครับโอเคไหมขึ้นกับสถานการณ์ถ้าเราจะเริ่มไปต่อนะครับโดยที่ไม่สนว่าแกเป็นบวกหรือลบก็คือถ้า c ให้ e ยก c นะเป็นค่าคงที่กรณีที่ y มากกว่า0ลบ e ยก c เป็นค่าคงที่เช่นเดียวกันกรณี y น้อยกว่า0ครับเราจะพบว่า yx เท่ากับ c อินดิเกตลบ px dx นะครับได้อยู่เท่านี้เนาะเพราะมันเป็นค่าคงที่แล้วนี่นี่คือง่ายเลยสำหรับกรณี homogeneous เมื่อผลซีกขวาเป็น0โอเคไหมเมื่อผลซีกขวาเป็น0ได้เลยแล้วก็ผลคำตอบให้c เป็น0ไม่ได้นะเพราะว่าถ้า c เป็น0มันก็จะได้เป็น0ทั้งหมดไม่ใช่คำตอบมันเป็นคำตอบได้แต่มันง่ายเกินมันไม่บอกข้อมูลอะไรนะครับเขาเรียกว่า trivial solution กรณีที่ y เท่ากับ0เลยหรือ y เท่ากับ c เป็น0ใช้ไม่ได้โอเคมากรณีทั่วๆไปนะครับก็คือ non-homogeneous linear ordinary differential equation คือแบบเต็มเลยนะครับฟอร์มมาตรฐานสมการที่5เขาบอกว่ามี rx ด้วยเรามี rx คิดแบบ rx ตะกี้เราโยน rx ไปใช่ไหมปล่อย rx เป็น0ใช่ไหมมันก็เลยเป็นโฮโมใช่ไหมทีนี้พอพวก non homo นะครับ rx ไม่เป็น0ทำไงrx ไม่เป็น0มีคนหาคำตอบไปแล้วผมไม่ได้ลงในรายละเอียดนะครับโอเคไหมมีคนหาคำตอบไปแล้วเป็นแบบนี้ e ยกลบ hx กับอินดิเกตของ exponential ของ hx นะครับคูณกับ rx คุณรู้ใช่ไหมซีกขวาของเครื่องหมายเท่ากับนะครับกับ dx ไปนะครับแล้วก็บวกเข้าที่c
4ไปโดยที่ hx เนี่ยคืออินทิเกรต px ซึ่งมาจากตรงเนี้ยอินทิเกรต px ตรงนั้นเองนะครับหลังจากการกระจายนะครับคุณก็จะได้ว่าคูณ e ลบ hx คูณเข้าไปนะครับมันก็จะได้2เทอมเนาะเพราะอันนี้คูณเข้าไปโดนพวกอินทิเกรต e ลบ hx ไปโดน c ก็จะได้ก้อนนี้ก้อนแรกเขาเรียกว่าผลตอบของทางด้านขาเข้านะครับอันนี้เป็นผลตอบทางด้านผลตอบของข้อมูลเริ่มต้นนะครับผลตอบของข้อมูลเริ่มต้นอันนี้ผลตอบของชุดข้อมูลที่ให้ไปอันนี้ผลตอบของชุดข้อมูลเริ่มต้นมาเจอปัญหาแรกนะครับก็คือ y พาม x y x tan x sin 2x อันนี้ชัดเจนนะครับว่า px คือเทียบกับฟอร์มมาตรฐานนะสมการที่5นะครับ px คือ tan x เนาะได้ตรงนี้แล้วก็ซีกขวาของเท่ากับใช่ไหมหลังเครื่องหมายเท่ากับคือ rx แน่นอนว่า rx ของเราคือ sin 2x เราก็ไปใช้สูตรตรงนี้นะครับใช้สูตรนี้ว่า e ยกลบ hx อินทิเกรต ehx คูณ rx โดยที่ hx เนี่ยมันไม่ได้หาตรงมันต้องหาจาก px ก่อน hx หาจากอินทิเกรต px นะครับอินทิเกรตแทนได้ ln sec นะครับ ln secant นะครับหรือลบอินทิเกรต ln cosine ก็ได้ฟอร์มไหนก็ได้ที่คุณสะดวกครับได้คำตอบสุดท้ายเท่ากันพอคุณได้ hx ครับพอคุณได้ hx คุณจะมาใส่ในสมการหลักแล้วก็ rx ซึ่งเป็น ln ใช่ป่ะเป็น sin 2x เนี่ยคุณก็จับใส่ในสมการหลักด้วยจากนั้นคุณก็จะได้ฟอร์มเยอะๆโหอันนี้มันใหญ่มากนะครับใส่ในสมการหลักครับคุณก็จะได้แบบเนี้ยเยอะเอาไปดูเล็กสไลด์ดีกว่าตัวหนังสือผมเขียนไม่ค่อยเรียบร้อยเอาไปดูที่สไลด์นะครับก็คุณจับไปใส่ในสมการหลักใช่ไหมคุณก็จะได้ลอนเซกครับลอนเซกกัน1 ส่วนมันเป็นลบเนาะก็จะเป็น1 ส่วน 10ถ้ามันไม่เป็นลบก็ยกลงมาเลยใช่ไหมแล้วเราก็ไปใช้เนื่องจากมันอินทิเกรตยุ่งเกี่ยวกับซิกนัมนะครับยุ่งเกี่ยวกับ absolute value เราก็ไปใช้ซิกนัมนะเพื่อว่าให้มันสามารถจัดรูปให้มันง่ายนะครับซิกนัมมันเป็น1 0แล้วก็ลบ1นะครับเราก็ไปยุ่งกับฟังก์ชันซิกนัมฟังก์ชันไซน์นั่นเองนะครับโดยที่เรารู้ว่า sec x มันคือไซน์ของ sec x คูณกับค่าของ sec x ขออภัยนะครับ absolute sec x เท่ากับไซน์ของ sec x คูณกับ sec x คือ sec x เป็นค่าเริ่มต้นนะครับส่วนไซน์ sec x เนี่ยบังคับว่าเป็นบวกหรือลบโอเคไหมตามช่วงของเขาส่วนabsolute sec x ก็เป็นไปตามการคูณ2ค่านี้นะครับไซน์ x มันเป็นได้ทั้ง x ส่วน absolute x หรือ absolute x หารด้วย x ก็ได้แต่ความหมายของ2 ฟอร์มก็คือถ้า x น้อยกว่า0มันให้ค่าเป็น-1แกใจมั่นมากแกไม่เป็นค่าอื่นเลยนะครับแกถ้าน้อยกว่า0ปุ๊บน้อยใจปุ๊บให้-1หรือถ้าปานกลางก็จะได้0ครับหรือถ้าดีใจนะครับ x มากกว่า0ปุ๊บจะได้1โอเคไหมมีแค่3สถานะแค่นี้-1 0 1ครับของไซน์ x ทั่วไปไซน์ sec x ก็จะเป็นแบบนี้กันเพียงแต่ว่าเงื่อนไขตรงนี้จะต้องเป็น sec x นะครับโอเคเมื่อเราจับมาใส่นะครับเอาใช้ฟังก์ชันซิกนัมนะก็ตรงนี้ติด absolute sin cos แล้วตรงนี้ไปก่อนนะครับแล้วตรงนี้ก็sin ใช่ไหมฟังก์ชัน sin อย่างนี้sin ที่เป็นประจุนะครับไม่ใช่ฟังก์ชัน sin ที่เป็นตรีโกณนะ SGN นะครับฟังก์ชัน sin นี่ก็จะติดอยู่ในนี้เนาะเราแปลงจาก absolute sec x เป็น sin sec x คูณกับ sec x เพื่อง่ายขึ้นนะครับแล้ว sin นี้ sin sec x มันเป็นค่าคงที่นะมันเป็นไม่1ก็-1ก็0เนี่ยมันก็ดึงออกมาหน้าเครื่องหมายถูกงอกได้จากนั้น sec เนี่ยมันคือ1 ส่วน cos ใช่ไหมพอ1 ส่วน cos พบกับ cos มันก็เป็นไงมันก็ตัดกันพอตัดการอินทิเกรต sin ได้แล้วอินทิเกรต sin ได้ลบ cos ใช่ไหมอินทิเกรต sin ได้ลบ cos ก็คุณก็เอา2 sin คูณอันนี้ด้วยแล้วก็บวก c1จากนั้นคุณก็กระจายครับ2 sin sec x cos x แล้วก็
2 sin sec x คูณ c 2นะครับเนาะต้องกระจายไปแล้วก็ c 1ใช่ไหมจากนั้นตรงนี้มันเข้าคงที่หมดเลยนะเพราะ sin ก็เป็นเข้าคงที่ก็รวมกันเป็นเข้าคงที่ใหม่ชื่อ c 3ไม่งั้นมันเขียนเหนื่อยนะครับมันยาวเขียน c 3เฉยตรงนี้ก็เป็น sec x ของ x ใช่ไหมก็เราพบว่าไอตัวฟังก์ชัน sin เนี่ยฟังก์ชัน sin sgn เนี่ยนะครับมันก็คืออะไรมันก็คือบวกลบใช่ไหมครับบวกลบ sec กับ sec มันก็คือsec ส่วน sec นั่นแหละแล้วทีนี้พอ sec พบกับ cos ใช่ไหม sec พบกับ cos ตรงนี้ก็จะหายเป็น1แล้วตัว secant ข้างล่างก็จะกระโดดขึ้นมาข้างบนเป็น cosine ได้นะครับก็เลยได้สมการนี้แล้วก็จับอันนี้กระจายคูณเข้าไปก็ absolute value คูณกับ absolute value ก็ได้ค่านั้นยกกำลัง2ครับแล้วก็ absolute value คูณ c 3ก็เป็น c 3ไปนะครับตรงนี้ติดลบก็ติดลบมาแล้วเราก็ใช้ initial condition นะครับก็คือโจทย์เขาบอกมาด้วยนะครับว่า initial condition สภาวะเริ่มต้น y 0เท่ากับ1นะครับแล้วก็เขาบอกมาเพื่อให้เราจำเนี่ยครับ y 0เท่ากับ1เขาบอกมาให้เราเพื่อว่าเราจะต้องแทนตัวแปรที่ไม่ทราบค่านะครับก็คือ c 3อะไรที่เรากำหนดขึ้นว่ามันต้องเป็นเท่าไหร่คือเขาไม่ได้อยากทราบชื่อ c ของคุณนะแต่เขาอยากรู้ว่ามันมีค่าเท่าไหร่ครับแล้วแทน y 0ไปในผลคำตอบนะตรงนี้ cos 0ได้1 cos 0ก็ได้1ครับ1 หมดเลยก็จะเป็น c 3ใช่ไหมพอย้ายไปก็ c 3เป็นเลข3เราก็แทนลงไปในผลคำตอบสุดท้าย c 3คือเลข3ก็ตอบจบสำหรับข้อนี้ครับส่วนข้อถัดไปนะครับเป็น y พรามเท่ากับ ey ครับถ้าถามตรงไหนเชิญครับครับ sgn หายไปไหนใช่ไหม sgn ก็ดู24ไงครับเนี่ย24เนี่ยเขาบอกว่า sgn ของอะไรเท่ากับค่านั้นส่วนด้วยค่า absolute ของมันคุณเห็นไหมsgn ของอะไรคุณกำลังมอง sgn ของ sec x ใช่ไหมมันก็คือค่า sec x หารด้วยค่า absolute ของ sec x ตรงนี้นะครับตรงนี้นะเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยx ส่วน absolute x คือคุณแทน x ด้วย sec x มันก็จะเป็น sec x หารด้วย absolute sec x ทันทีจึงเป็นที่มาที่ไปว่าได้ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้ว sec ไปพบ cos ก็สูญสลายหายไปแล้ว sec กระโดดขึ้นมาข้างบนเป็น absolute cos ก็เลยไล่มานะครับโอเคมาถึงโจทย์ข้อนี้ ไม่บอกตรงนี้เล่นยากนะครับโอเคไหมซ่อนรูปนั่งคิดงงแตกเนี่ยครับงงปวดหัวแน่นอนครับก็วิธีทำก็คือให้ y เท่ากับให้ u เท่ากับ1ส่วน y เพราะว่าไปเทียบกับฟอร์มมาตรฐานแล้วมันไม่เข้านะเพราะว่าอันนี้มันยกกำลัง2อุ้ยมันอันนี้มัน non linear เนี่ย non linear equation แหละ non linear differential equation ซึ่งถามว่าทำได้ไหมมันก็เกินความรู้เราแต่ว่าใช้เปลี่ยนตัวแปรนิดนึงครับก็คือ y เท่ากับให้เป็นy เท่ากับ1ส่วน u หรือ u เท่ากับ1ส่วน y ปุ๊บแล้วเราก็เริ่มครับรู้ได้ไงใช่ไหมครับอันนี้ประสบการณ์ล้วนๆครับก่อนที่เขาจะคิดตรงนี้ได้ผมว่าเขาก็นั่งงงตึงอยู่เป็นหลายวันหลายคืนนะครับโอเคไหมเขาก็ลองทุกสิ่งทุกอย่างมาจนกระทั่งพบว่าทางเนี้ยบางทีคณิตศาสตร์มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ครับยิ่งคุณทำโจทย์แบบหลากหลายสไตล์คุณก็จะเก่งคุณก็สามารถแก้ได้มันไม่ใช่แบบว่าเกิดออกมาจากท้องพ่อท้องแม่แล้วเป็นครับอันนี้จะเริ่มยากแล้วคือมันไม่ใช่ลีเนียร์นะข้อนี้จริงๆเป็นนอนลีเนียร์เพราะว่า y มันยก2เห็นไหมถ้า y ยก2มันก็คือกราฟอะไรกราฟพาราโบลามันไม่ใช่เส้นตรงมันก็ไม่ใช่ลีเนียร์คือเส้นตรงครับอันนี้เป็นนอนลีเนียร์แต่ถามว่าสิ่งที่เราเรียนไปที่เป็นลีเนียร์เนี่ยมันแก้ได้ไหมมันแก้ได้โอเคไหมมันแก้จริงๆนอนลีเนียร์มันก็มีวิธีแก้ของนอนลีเนียร์แต่ว่ามันก็จะวุ่นนะครับแต่ถ้าจะใช้เทคนิคของลีเนียร์ที่เราเรียนอันน้อยนิดเนี่ยนะครับความรู้ที่เรามีอันไม่มากเนี่ยก็ใช้เทคนิคเปลี่ยนตัวแปรก็คือ u เท่ากับ1ส่วน y นี่คือหัวใจสำคัญนะครับถ้าไปตรงๆไปเทียบกับฟอร์มของลีเนียร์มันไม่ใช่ลีเนียร์ของมันไม่ใช่ฟอร์มของลีเนียร์อยู่แล้วเพราะว่าฟอร์มของลีเนียร์ y ดัดต้องยืนคนเดียวไม่ยก2ยก3ไม่ยกกำลังอะไรทั้งนั้นยก1ยกกำลัง1เท่านั้นครับ
ตัว y นี้ห้ามยกกำลังนะครับ rx เป็นอะไรก็ช่าง px เป็นอะไรก็ช่างเพียงแต่ว่า y ห้ามยกกำลังแต่ว่าอันนี้มันยกกำลังพอยกกำลังเป็น non linear มันก็ไม่เข้าพวกพอใช้เทคนิคเปลี่ยนตัวแปรยา u เท่ากับ1ส่วน y นะครับเพิ่มว่าโชคดีครับแล้วก็ทำมาเรื่อยๆเนาะ y พามเท่ากับ div y เทียบ x เท่ากับลบ y กำลัง2 d u ไป dx เนี่ยคุณก็เทียบมาเรื่อยๆนะครับ y เท่ากับ1ส่วน u y ยก2ก็1ส่วน u กำลัง2 y พามก็ลบ1ส่วน u กำลัง2 u พาม u ทาย u dash นะครับส่วนซีกซ้าย y dash เราก็แทนเลยนะครับลบ1ส่วน u กำลัง2 u dash ส่วนอันนี้ก็จะเป็น y ใช่ไหม y ก็1ส่วน u แล้วก็ y ยก2ก็เป็น1ส่วน u กำลัง2แล้วก็เพื่อให้จัดรูปให้ได้นะครับเพราะมีส่วนอยู่เนาะก็เอา u กำลัง2คูณตลอด u กำลัง2คูณตลอดปุ๊บได้ลบ u dash เท่ากับ au ลบ b ทีนี้เราโยนลบ u ไปอยู่ซีกซ้ายเราโยนลบ b มาอยู่ซีกเราโยนลบ u ไปอยู่ซีกขวาโยนลบ b อยู่ซีกซ้ายมันก็ลบมันก็จะกลายเป็นบวกครับ b ก็เลยกลายเป็นลบ b ก็กลายเป็น b ครับแล้วก็ลบ u กลายเป็น u ส่วน au ก็ตำแหน่งเดิมนะครับทีนี้พอไปเทียบกับฟอร์มมาตรฐานได้แล้วเห็นไหมเพราะว่าฟอร์มมาตรฐาน y พาม px y เท่ากับ rx อันนี้ y พาม px คืออะไร px คือ a อันนี้ไม่ใช่ y นะมันเป็น u ครับแล้วก็ rx ก็เป็น b ธรรมดาเข้าที่ง่ายๆเลยทีนี้พอได้ px พอได้ rx แล้วเราก็จับมาใส่เนาะหา hx ก่อนนะครับ hx ก็อินทิเกรต px อินทิเกรต ax ธรรมดานะครับเกรด ax ธรรมดาจับไปใส่ในตรงนี้ใช่ไหม e ยกลบ ax ทันทีเพราะเราได้ผลคำตอบว่าคือ ax จากนั้นก็ e ยกลบ ax ใช่ไหม e ยก ahx ใช่ไหมก็เป็น e ยก ax ส่วน rx มันคือ b ก็คือตัว b ข้างที่ constant ธรรมดานะครับแล้วก็เริ่มทำการอินทิเกรตครับ b ข้างที่เอาออกจากถั่วงอกนะครับ b ข้างที่ออกจากถั่วงอกก็อินทิเกรต e ยก ax อินทิเกรต e ยก ax ก็เป็นไงก็ได้ค่านั้น1ส่วน a แค่นั้นเองใช่ไหมส่วน c เซอร์อะไรคุณก็ลอกมาเหมือนเดิมครับตั้งให้เป็น c 1นะครับแล้วจากนั้นก็เริ่มกระจายคุณเข้าไปนะครับ b พบ1ส่วน a เป็น b ส่วน a b พบ c 2ก็ b c 2แล้วก็นี่ข้างที่กับ b แล้วก็บวก c 1พวกนี้ข้างที่หมดไม่ขึ้นกับ x อะไรทั้งนั้นก็จับเป็น c 3ไปส่วนนี้ก็ b ส่วน a อยู่ b ส่วน a กระจาย e ลบ ax เข้าไปนะครับคุณจะพบว่าเลขชี้กำลังมันจะหักหลังกันมันคือ e ยก0 e ยก0ก็คือ1นั่นเองนะครับก็ได้เป็น b ส่วน a พบ1ส่วน e ยกลบ ax ก็จะกระจายมาพบ c 3ด้วยเป็นตรงนี้นะครับแล้วก็1ลบ1ส่วน ux นะครับเรากลับไปที่ yx เนาะเพราะว่าเราต้องการหาyx เราไม่ได้หา ux เป็นสิ่งที่เราตั้งมาว่า u เท่ากับ1ส่วน y จากนั้น y คือ1ส่วน u ก็เลยตอบเป็นส่วนกลับแบบนี้ b ส่วน a บวก c 3 e ยกลบ ax นะครับคำตอบสุดท้ายก็คือ1ส่วน b ส่วน a บวก c 3 e ยกลบ ax ก็เลยตอบเป็นแบบนี้ครับส่วนข้อที่คุณเลือกข้อดีนะครับอินทิเกรตไม่ออกนะครับผมติดนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไงแล้วมันอินทิเกรตบางอย่างนะครับดูเหมือนง่ายๆมันก็ไม่ออกครับครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับคำถามเชิญได้เลยครับครับได้ครับก็เดี๋ยว create homework นะครับการบ้านให้นะครับเรื่อง first order ordinary differential equation นะครับก็ครั้งหน้าก็พบกันใน second order นะครับแล้วบทสุดท้ายก็จะเป็นลาปาสนะครับลาปาสอาจจะ2ครั้งเพราะว่าบทยาวใหญ่นะครับมี forward ลาปาสไปข้างหน้าแล้วก็ inward ถอยหลังนะครับโอเคไหมก็พบได้ในบางงานของวิศวะไม่รู้โลจิสติกเจอหรือเปล่าครับวันนี้ก็คงต้องเพียงไว้เท่านี้นะครับแล้วก็พบกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับเดี๋ยวบวกคะแนน5คะแนนให้เดี๋ยวส่งให้เย็นนี้นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย